Tekén basa Bali, basa Bali, ciri nak Bali, basa Bali, gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang, lestariang bahasa Bali. Yeah, yeah. Yo, yo, ayo ramé-ramé, milu Bulan Bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan Bulan Bahasa Bali. Hey! Yo, yo, ayo ramé-ramé, milu Bulan Bahasa Bali. Inggih mawali atur uningayang titiang majeng ring para pamilet Griya Loka sareng sami sané sampun usan registrasi durus ngambil genah ring genah sané sampun kacumawisang. Mawali atur uningayang titiang ledang ring para pamilet makasami, pamilet Griya Loka ring Baligrafi rahinané mangkin, durus ngambil genah sané sampun kasiagayang, riantukan acara digelis pacang kakawitin. Matur suksma. Nggih, ring para sisya sané wau rauh durus ngambil genah ring ajeng dados nggih. Sané wau rauh, sané sampun usan registrasi, durus dados ngambil genah ring ajeng, riantukan acara jagi digelis pacang kawitin. Bapak Ibu pamilet sané ring ungkur dados malinggih ring ajeng. Oh, nggih, nggih, matur suksma. Para pamilet saking sekolah utawi para sisya dados ngambil genah ring ajeng ring baris kedua, baris ketiga dados. Durusang. Iraga pada lian. Mai bareng mabasa Bali, mai bareng magending Bali. Da elah iraga mabasa Bali, da engsap tekén basa Bali. Basa Bali, ciri nak Bali. Basa Bali, gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah, yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu nitya Bulan Bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan Bulan Bahasa Bali. Hey! Yo, yo, ayo. Basa Bali, basa Bali, ciri nak Bali. Basa Bali, gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang, lestariang bahasa Bali. Yeah, yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu nginjeng Bulan Basa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan Bulan Basa Bali. Hey! Yo, yo, ayo rame-rame milu nginjeng Bulan Basa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan Bulan Basa Bali. Woo, woo! Inggih ida dané para atiti, sareng sami sané wangiang titiang, santukan sampun manut panemaya galah, acara Krioloka Baligrafi puniki pacang kakawitin. Nanging sadurungnyané titiang pacang matur indik tata titi pamargin acara ring rahinané mangkin. Sané mangkin titiang nunas ring Ratu ida dané sareng sami mangda ngubah pangaturan HP druéné antuk mode silent. Ida dané sareng sami mangdané sareng nyaga karesikan genahé puniki antuk ngenahang mis utawi lelu ring genah sané sampun kacumawisang. Om Swastiastu. Pinih ajeng Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali utawi sané ngangganin dané sané dahat mustikayang titiang. Narawakya miwah pangénter sané dahat kusumayang titiang. Asapunika taler ida dané para pamilet sareng sami sané dahat wangiang titiang. Pangayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan majanten wantah sangkaning pasuécan Ida, mawinan titiang asapunika taler ida dané sareng sami, prasida nyarengin Kriya Loka Baligrafi sajeroning Bulan Basa Bali Provinsi Bali sane kaping 8 warsa 2026, sane kalaksanayang rahinane mangkin, Wraspati Pon wuku Uye, tanggal 5 Februari warsa 2026, sane magenah iriki ring Gedung Ksirarnawa, Taman Budaya Provinsi Bali. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, Bulan Basa Bali warsane mangkin puniki ngunggahang petitis Atma Kerti Udiana Purnaning Jiwa, sane mapiteges Bulan Bahasa Bali pinaka taman ngwangun jiwa sane paripurna. Bulan Basa Bali puniki kamargiang ngawit saking tanggal 1 kantos 28 Februari warsa 2026. Ring Bulan Basa Bali puniki taler kamargiang makudang-kudang parikrama, sakadi panglila cita, sesolahan seni sastra, wimbakara utawi lomba, utsawa utawi festival, krialoka utawi workshop, widyatula, paguneman pangawi Bali diskusi sastra, reka aksara utawi pameran, mapalya sambil melajah utawi ruang belajar ramah anak, miwah penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, sadurung Krialoka Baligrafi puniki kakawitin, ngiring sareng-sareng piarsayang sembrama wacana saking Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, sane ritepengan puniki kaangganin olih Kepala Bidang Sejarah dan Dokumentasi Kebudayaan. Antuk punika majeng ring Bapak I Made Dana Tenaya, SE, MSi, inggih durusang. Inggih. Suksma Ida Galah saking pembawa acara. Sadurunge titiang lugrayang ngaturang pangkal sungkara. Om Swastiastu. Sane wangiang titiang, para palawakia, para pangenter acara, terus tur MC sane sampun mrasida rauh ring rahina puniki. Ida dane alit-alit titiang sane sampun ngrauhin ring parikrama Krialoka workshop Baligrafi niki, sadurung titiang jagi ngemuka acara puniki, titiang ngecek dumun santukan titiang ngundang anak-anak SMA, alit-alit titiang SMA ring wewidangan Denpasar, cuma tiga sekolah manten. Titiang mulai dari SMA 3 Denpasar, 20 orang wenten ten. Coba angkat tangan dumun. SMA 3, 20 orang. Nggih. Suksma. Anak-anak SMA 4, 15 orang. Sampun rauh, angkat tangan tinggi-tinggi. Oh, inggih. Anak-anak saking SMA 5. Niki anak-anak SMA 5, Semanela sampun rauh 15 orang. Suksma. Alit-alit titiang sareng sami tiga sekolah sane sampun ngrauhin ring parikrama Krialoka puniki, titiang saking panitia Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, malih pisan tiang ngaturang suksma inggih pangrauh Ida dane sareng sami, santukan niki mabuat pisan ring kegiatan Bulan Bahasa puniki, Krialoka puniki, mangkan titiang undang Ida dane alit-alit titiang sareng sami mangda ngrauhin dan nyarengin kegiatan Bulan Bahasa dan sane kaping 8 ring warsa 2026 riki ring Ksirarnawa. Nuni sampun ring ujar sareng MC, punapi-punapi wenten kegiatan ring Bulan Bahasa ring kaping 8 riki ring warsa 2026 niki, titiang nunas ring para peserta sareng sami, Ida dane sane sampun ngrauhin, mangda nyumeken nyarengin kegiatan-kegiatan sane wenten rilaksanangan ring Bulan Bahasa kaping 8 puniki. Ring rahina puniki, titiang nyelenggarakan Krialoka, workshop Baligrafi, ring ajeng sampun wenten niki narasumber yang titiang sudah undang saking perguruan tinggi sané sampun serahina ngicén informasi berkaitan dengan parigrafi niki. Kénten taler saking pangénter, malih bos moderator, niki salah satu peneliti sastra kita ring Bali. Malih jebos jagi mangénter dari Kriya Loka niki, titiang nunas punapi malih jebos wénten pabaos-pabaos, piteket-piteket, tur napi sané malih jebos kaicén indik Kriya Loka Baligrafi niki malih jebos dari saking narasumber jagi memberikan, titiang nunas sarengin. Sarengin terus tur tincapang malih nyana ring sampun usan Kriya Loka puniki ring sekolah suing-suing atau suang-suang, utawi informasikan sareng semeton dué sané cacep, sané ingin ada sané jagi seneng sareng baligrafi niki rarisang. Malih nyanan saking alit-alit titiang niki sané rauh mriki, mangda menginformasikan malih, menularkan malih sareng semeton dué sané kayun punika. Titiang nénten panjang lebar, jagi ngatur-atur indik kegiatan Kriya Loka puniki, santukan niki sampun galah, titiang nunas mangda mamargi kantos jam 12 kirang langkung, nggih, Bu. Mangda alit-alit dué nénten kesiangan taler ke sekolah malih. Sapunika. Malih pisan titiang nunas sapunapi malih jebos wénten dari narasumber diinformasikan, sarengin titiang nunas sampunang medal sedurung acara Kriya Loka niki puput. Yéning wénten jagi ke belakang, ke kamar mandi, wénten jagi ngénten sila, raris nunas izin, rika kamar mandi wénten ring pojok kaja kangin rika. Nika. Nggih, malih nyanan usan niki alit-alit titiang Ida Dané sareng sami mangda menyelesaikan, wénten moga samatra raris nika malih jebos. Inggih. Wantah sapunika titiang ngatur-atur ring Ida Dané sareng sami ring rahina Wraspati nggih. Nggih. Wraspati pinanggal 5 Februari, indik kegiatan Kriya Loka workshop baligrafi titiang buka secara resmi. Nggih. Wantah sapunika titiang puputang antuk parama santi, tur titiang nglungsur ampura titiang ten masidang nyarengin santukan wénten malih kegiatan malih jebos jam 10 ring kantor jagi rapat sareng panglingsir dué indik ceraken bahasa Bali. Nggih, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksema. Inggih, matur suksema ring Bapak Kepala Bidang sané sampun ngangganin Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, sampun ledang ngicénin sambrama wacana ring rahina sané becik puniki. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, selanturnyané acara jagi karihinin antuk langsung antuk baligrafi puniki. Ring acara puniki jagi kaénter olih pangénter pinaka moderator Bapak I Nyoman Wahyu Angga Budi Sentosa. Inggih, Bapak I Nyoman Wahyu Angga Budi Sentosa, S.S., M.Hum puniki menamatkan pendidikan beliau ring sarjana dalam bidang sastra ring jurusan Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya, Universitas Udayana. Melanjutkan pendidikan naler pasca sarjana pada jurusan Linguistik bidang konsentrasi Wacana Sastra di almamater yang sama. Saat ini bekerja sebagai peneliti sastra dan humaniora, bekerja sama dengan Perpustakaan Nasional Jakarta. Inggih, karya-karya beliau sampun banyak sekali dan ring rahina sané becik puniki beliau selaku moderator. Inggih, ring Bapak I Nyoman Wahyu Angga, galah katur inggih durusang. Cek. Om Swastiastu. Matur suksema majeng ring ugra wakya antuk galahnyané. Sayuwaktinyané ritatkala titiang kapaku sara puniki dados pangénter adik-adik nriki, adik-adik ya, Santukan samian niki panggih titiang kantun anom puniki, murid-murid SMA. Taler mangda nénten titiang iwang punika panggihin titiang semeton titiang ring penyuluh punika ring ungkur. Taler sané panggihin titiang punika wénten gurun titiang punika rika taler adik-adik titiang punika. Satmaka pamilet Kriya Loka rahinané mangkin. Sayuwaktinnyané garjita pisan manah titiang puniki ngenterang pamargin Kriya Loka rahinané mangkin. Napi mawinan sakadi sapunika? Kriya Loka sané mamargi rahinané mangkin puniki, satmaka pangikat, yéning dados baosang, pangikat, yéning adik-adik punika nguningin Bulan Basa Bali punika sampun mamargi 8 tiban. 8 taun punika sampun mamargi. Taler, kawéntenan baligrafi sapunika sampun wénten ngawit punika saking kawéntenan Bulan Basa Bali sané kapertama. Punika ngawit saking taun 2019 utawi 2019. 2019 adik-adik sampun SMA? Napi kari SD? SMP? SMP nggih. Ngawit punika, baligrafi punika sampun kamedalang, satmaka punika napi wastané wimbakara utawi lomba. Punika mawinan yéning panggihin rahinané mangkin ngindikang Kriya Loka puniki, satmaka pamiteges utawi penegas apa sih yang disebut sebagai baligrafi sapunika. Adik-adik, kalau titiang tanya puniki, rahinané mangkin puniki, tahu baligrafi nika dari mana? Ada yang bisa jawab ndak? Ada yang tahu baligrafi nika dari mana? Ada yang mengatakannya, wénten sané maosang saking lomba atau wimbakara. Ada yang mungkin melihatnya dari Google, bentuk-bentuk aksara yang berbeda punika nggih, sané masiosan, sané ten masurat seperti biasanya kénten. Wénten taler sané sampun waged nyarengin, sampun sudah pernah ikut lomba sapunika, taler maosang ring semeton utawi timpal-timpal punika, wénten sané kabaos baligrafi. Nah, rahinané mangkin, iraga riki mapupul, ngindikang baligrafi sapunika, napi sayuwaktiné sané kabaos baligrafi. Taler rahinané mangkin punika kepah dados tigang palet, utawi dibagi tiga sesi. Sané kapertama puniki, taler titiang nguningayang ring narasumber puniki, wénten tiga sesi. Kapertama puniki sesi pemaparan materi. Malih jebos, narawakya puniki pacang maosang napi sané kabaos baligrafi, punapi sejarah baligrafi, punapi punika wangun baligrafi utawi kub baligrafi sapunika. Sané kaping kalih punika wénten saur pitakén utawi tanya jawab. Adik-adik niki sampunang tegang-tegang. Sampunang tegang-tegang, santukan niki ten wénten napi wastané ujian riki. Malih jebos yéning wénten sané arsa sané pacang nakénang ngindikang baligrafi. Indik baligrafi takénang nggih, sampunang nakénang sané sios-siosan, méweh narasumber titiang malih jebos. Ngindikang baligrafi, wénten saur pitakén punika sesi kedua. Sesi ketiga punika wénten praktek. Sampun takénang titiang ring panitia sapunika, sekocapan malih jebos pacang kawedar napi wastané kertas utawi pulpén miwah sarana siosan pacang anggén praktek. Nah, ngeninin ngindik pamargin bulan, napi wastané Kriya Loka mangkin, mapaiketan pesan sareng tema Bulan Basa Bali warsané mangkin. Napi tema Bulan Basa Baliné mangkin? Uningin? Atma Kerti. Atma Kerti, yéning nénten iwang, Atma Kerti Udiana Purnaning Jiwa. Atma Kerti nika méweh etimologi utawi atma punika diri. Memuliakan diri. Udiana Purnaning Jiwa. Udiana punika kolam. Nah, niki mapaiketan. Santukan aksara punika satmaka sinih silih sinunggil sané kabaos udiana, sané mamurnayang jiwa iraga sareng sami. Mangda nénten panjang titiang ngenterang Ida Dané sareng sami riki, semeton titiang, adik-adik titiang riki. Raris manten titiang puniki nguningayang narasumber rahinane mangkin, niki sampun ring tengen titiang, ring kiwan adik-adik dadosne puniki. Dane madue parab Doktor I Made Gede Anadi, S.Sn., M.Si. Nah, niki doktor, Pak Doktor niki. Dane puniki ngindikang latar belakang puniki mangda nenten sangsaya malih jebos sira ragane puniki. Dane puniki ngindikang riwayat pendidikan sane kapertama. Dane namatang utawi muputang pendidikan sane kapertama S1 punika studi sarjana saking PSSRD punika yening nenten iwang program studi seni rupa dan desain Udayana punika. Ring warsa 1997 utawi 1997. Nah, nika ngawitin S1 ragane sampun ring seni rupa miwah desain. Taler nglaris puniki ngindikang S2 utawi program magister puniki. Dane punika sampun tamat saking kajian budaya Unud taler. Niki ring warsa 2004 utawi 2004. Niki kajian budaya saking seni, desain, budaya niki. Nah, niki sane S3, doktornyane, taler kapolihang ring kajian budaya Universitas Udayana ring warsa 2020 utawi 2020. Komplit pisan niki narawakya rahinane mangkin. Sane mangkin dane makarya dados ngindikang riwayat sane kapertama baosang titiang. Riwayat dane dados ring pakaryan sapuniki, sane kapertama Ketua Program Studi Sastra Agama dan Pendidikan Bahasa Bali. Nah, niki bahasa Bali. Sane kaping kalih sapunika Sekretaris Jurusan PG PAUD tahun 2020. Ring UHN niki, Pak, oh, sami UHN niki. Sane kaping tiga ngawit saking 2025 sapunika dane dados Ketua Jurusan DKV, Desain Komunikasi Visual. Sampun waged pisan sapuniki. Nenten malih sumandang saya. Taler dane nenten ja ical ngemolihang penghargaan seni. Nah, niki penghargaan seni ring warsa 1997 sapunika. 97 ngemolihang HMJS Prize saking PSSRD Universitas Udayana. Taler ngraris ngemolihang juara satu seni lukis keagamaan ring warsa 2011 saking Dirjen Bimas Hindu. Ngraris, dane ngemolihang juara Harapan Dua, Cipta Sastra Yantra, ring warsa 2013 saking Dirjen Bimas Hindu taler. Nah, niki sane nguntangnyane. Dane ngemolihang nominasi internasional Baligrafi ring warsa 2014 saking Museum Gunarsa. Nah, niki sampun nenten sumandang saya ngawit saking akademis ngraris ring aspek praktis puniki sampun sami dane nuenang, malih jebos tunas titiang ring adik-adik semeton titiang sareng sami riki sareng sane nyarengin Kriya Loka rahinane mangkin, mangda sida teleb sapunika. Nenten mesti serius, santai, tapi teleb. Teleb nika fokus, malih jebos napi pacang baosang sareng narawakya titiang. Mangda nenten titiang panjang atur, sane mangkin galah katur majeng ring narawakya titiang Pak Made Gede Anadi. Durusang, galah katur, Bapak. Tes. Kaping ajeng ngiring ngrastiti bakti ring Sang Hyang Aji Saraswati, sane nuenang aksara kocap, nggih. Malarapan antuk panganjali, Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit. Titiang wenten manggih niki mantan mahasiswa akeh niki ring belakang. Boleh angkat tangan sane IHDN dulu. Yang sekarang jadi UHN dan sudah terakreditasi unggul. Berita baik nggih. Nah, niki menyapa anak-anak. Aduh. Taler niki alit-alit saking ada yang SMA 3. Yang SMA 3 mungkin wénten kacunduk sareng tiang madué pianak nika kelas 2. Kemarin pagi kecelakaan di depan pertigaan, ditabrak dari belakang. Mudah-mudahan kenal. Dia ikutnya di olahraga nggih. Kemudian niki saking Smanela. Napi nika Smanela? SMA 5 Nela. Ija tekan la nih. Taler sané malih siki napi ya? SMA 3, 5, berapa sekolah lah? Napi malih siki ya? Tadi disebut Pak Kadis 4. Nggih. Rahajeng rauh, kaping ajeng titiang ngaturang paramaning suksma ring Bapak Kadis utawi sané nyeledi, panitia, taler niki pangénter acara. Titiang ampura niki menawi malih jebos nénten sida kadi pangénter acara becikné ngaturang bebaosan gitu. Madaging minab cetak miring kidik bahasa Indonesia sareng karena terpaksa niki harus mengutip bahasa Latin gitu nggih. Inggih. Rika materinya jagi sané jagi ortang mangkin nggih. Titiang membawakan materi baligrafi ring ranah kaligrafi dunia gitu. Napi mawinan gitu. Nah, baligrafi niki titiang anggap menjadi bagian dari kaligrafi dunia. Napi mawinan santukan ring tahun dados nika ke? 2013 nika wénten festival ring Museum Gunarsa. Nah, dicetuskanlah di sana gitu. Nah, mangkin sedereng dicetuskan ngiring mabaosan kidik indik sejarah. Lanjut slide. Nah, niki boya baligrafi wénten niki nggih, niki manusia nika kabaos pinaka homo estetik gitu. Napi mawinan ya tan surud-surud ngerah manah liang gitu. Mencari kepuasan, cari kesenangan, keindahan gitu. Tan surud-surud ngerah adiwana gitu. Keindahan yang paling indah gitu. Nika bahasa estetiknya. Nah, dija wénten keindahan nika. Nah, tentunya napi sané mrasidang dinikmati oleh indra. Sané demen magending ngerah lagu, sané demen visual, wénten patung, wénten baligrafi. Nah, lukisan gitu nggih, seni rupa gitu. Nah, niki salah satunya baligrafi kan ngranjing ring seni rupa. Dadosné adiwana sané rerahaken manusa niki wénten ring seni rupa. Nah, dalam hal niki sané marupa tulisan. Nggih. Pedas kénten niki sejarah kidik ngutip bahasa Yunani, dija kadén Yunani niki ring Eropa. Nika kocap kaligrafi mawit saking kalih kruna, kalos dan graphe. Kalos nika indah, graphe nika tulisan. Nah, niki pun mabukti, ampun ngelah tulisan manusa niku dot pang indah ngéten nggih. Nah, ten demen tulisan biasa-biasa kan gitu, mulai. Nah, napi mawinan di Yunani gitu. Nah, niki nak Yunani maosang manten. Kemawon sejatiné kaligrafi nika Sampun medal nika ring jauh lebih lama, pun suéné nika ring Mesir nika. Énonang, next slide. Ah, nika. Ring Mesir, menawi pun ketah alit-alit nyingak nika ring piramida, ring Sphinx, ring Mesir nika wénten aksara sané kabaos hieroglif, hieros dan glafos. Nah, nika juga kalau diterjemahkan artinya aksara suci, nika iraga minab rerajahan gitu nggih. Kémaon zamannya dauh niki sebelum Masehi. Doh gitu. Lantur slide. Nah, nika contoh zaman Mesir, bayangkan nika 3000 sebelum Masehi. Ten kerambang. Zaman nika ampun, nah nika di pinggir méja sunar kuang tiang kerang ageng kita nu sidang. Nika sami aksara nika né di batis méja. Ah, nika, nika. Ah, nika cingak. Nah, nika zaman nika ampun wénten catur. Oh, nika nah, ampun catur dé cingak nah gambar nika. Hieroglif nika nak kadi kénten? Simbol-simbol. Tiang nonang mamlaji nak kidik nika ternyata simbol-simbol né ketah nika, napi adané saking barang-barang ini, barang-barang yang harian nika. Wénten sering manggén nika, kadi salib, tapi nasné bunter nika. Dan nika ternyata talin sandal nika. Talin sandal nak Mesir, artinya napi gitu. Terus wénten garis zigzag nika ternyata Sungai Nil gitu. Terus wénten garis melengkung gitu, ternyata nika kain megantung. Ya nika punuang napi bacaannya gitu. Nah, nika ternyata satu kalimat gitu. Artinya nénten nelebin wantah santukan ring seni rupa namang uning manten gitu. Nah, nika sampun. Nah, niki ampun medal niki. Aksara nika, kaligrafi ampun medal. Kémaon Mesir ten ngadanang nika. Né ngadanang niki Yunani. Napi mawinan én bénjang pungkuran ampun kuliah, wénten sané kasengguh filsafat ilmu, nah nika ampun ngenah. Napi mawinan Yunani kan kata nah. Ados ten éléng kata santukan nak Yunani né ngardi kata. Né munuang pepelajaran nika munuang. Nah, én nirbayang tiang kadi ring Hindu nika Bhagawan Byasa sané munuang Catur Weda gitu. Betul nih, Resi Kresna Dwipayana nih, nika né munuang kan ampun wénten gitu. Tapi né terkenal niki gitu. Nah, kadi nika. Jadi Yunani sané ngaryanang nika, menyusun sistem pendidikan secara baik nika santukan ragané pun duwé aksara. Nah, ampunang takén di Bali gas nika kéngkén itu nggih ten uning tiang nggih. Nah, niki saking Yunani. Sampun lanjut. Gelising tiang kidik niki nglantur saking Eropa, né paling pok nika kan wantah ke ngangin-ngangin ke Timur Tengah. Nah, niki né kaligrafi molihang genah nih kan. Kaligrafi ring Timur Tengah niki polih napi adané nggih? Genah né cumpu enten. Santukan ketemu sareng agama Islam. Nggih. Dados Islam, napi urusané, Pak, sareng kok tiba-tiba aksara madué agama ten. Puniki nak, agama Islam nika wénten ayatné ten dados ngambar sahananing wong maurip. Ten dadi ngambar jelema, ten dadi ngambar buron. Napi mawinan? Kocap, nah, sira uning alit-alit té agat ngambar, becik endesang. Ingat kisahnya Ni Lobang Kori, mirip nika. Bah, ni Tuhan, kita dianggap raga nika ngarya Tuhan, ngarya figur lain yang menyaingi Allah nih, kita nih, Betara Tunggal nih. Nah, nika, kalau karena ten dados ngambar napi, ngudiangin men gaya, nulis gitu nah. Makanya nika kaligrafi nika, ragane wah ngidang ai seni nika kaligrafi wénten, cak tulis kan. Ngambar anak eluh jegég, kénten raga kan ngambar. Nak Bali nogog. Lungsan ben nika. Endi Islam nika. Santukan kawatesin antuk indikné kan. Tan dados ngarya-ngarya nika. Tan dados wajah nak boleh nika. Wajah apalagi madaging anatomi plastis nika, nah, seksi-seksi tan dados sama sekali. Harus tulisan manten. Nah, napi maksudné, mangda fokus kocap ring Gusti Allah, kénten aksara Al-Qur'an manten gitu. Manten Google, maraga kan liu niki Google-né. Raga ngigel dadi, ngambar dadi, ngambar wayang dadi, ngambar betara dados kan. Di Hindu kan ngelah raga gambarang Sang Hyang Widi. Simbol Sang Hyang Widi, boya Sang Hyang. Nggih, dados, dados gitu. Betara Brahma hanya seniman loh yang tahu. Warnané barak, mata nelik, ngaba kénten, sajan kénten. Nggih. Nggih. Kita berbangga manusia itu adalah seniman nika. Niki calon-calon seniman niki, calon pengawi, pangripta, seniman itu adalah Tuhan kedua gitu. Santukan alit-alit misidang ngardi gitu. Nah, nika né ten dados ring Islam, makanya ragané kanggeang nulis gitu. Nah, tidak heran nika. Nah, kaligrafi nika menjadi sesuatu yang indah gitu. Karena nika wénten gitu, wénten tiosan. Nah, lanjut. Di sampun yang nglimbak, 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 nak santukan Islam, agama Islam ké nglimbak ring sajebag jagat melalui perang, melalui dagang, nah rauh terus ke Indonesia niki gelis cerita. Nah, nika contoh, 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 wénten contoh kidik. Nah, kan nak nika gé ngidang ngambar nika. Mirib bang tiang nika én baca mirip tulisannya gambarang anak luh jegég kénten minab nika nggih. Karena ten dadi ya ngambar, kan tulis kanggeang gitu. Nggih. Sial dik nika, ragotan gitu. Nggih. Ring di Bali angayu bagia dados gitu. Dados napi dados gaé gitu. Nggih. Nah, nika Arab nglantur, nglantur. Nah. Nglantur niku niki pelengkap manten. Nah, niki di setelah ring Arab malih mawali ke pengaruh nika ke Eropa, nika kan timur jauh. Nah, nika nénten paling nampak, niki Eropa. Nah, nika aksara Latin. Nah, nika becikné Yunani, makarya ragana aksara Latin. Raga nganggén taler nika. Nah, kembali ke masalah pertama, i manusa setata ngrereh adi, apa wau, adi warna, mencari keindahan, malih nika turut, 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 kanti tan keni ban maca nika. Nggih. Nah, terus ilmuwan nika memberi penamaan niki humanis, niki karya uncial. Nah, sama dengan huruf-huruf ring komputer nika kan ada Unicode, ada Army, ada, nah nika kan ilmuwan sané memberi nama nika. Neng aitan ja rungu nika. Ini kita yang memberikan penamaan mangda aluh. Nah, nika sistem napi wastané? Ngarya sistem kadi ending ring pendidik, kadi bahan ajar gitu. Nah, niki punduanga pengetahuan nika, niki pelajaran tulisan niki, stylenya niki. Ada kadi ring Bali, wénten gambar wayang di Kamasan, style wayang Kamasan, karena di Ubud wénten, setelah Pitamaha wénten gaya Ubud, Pengosekan madué gaya, Denpasar, nah kénten. Nah, nika kan sané wungkur ngortang gitu, memberi nama seniman dengten gitu. Lantur. Nah, niki ngranjing mangkin kaligrafi nika, kaligrafi Arab nggih, tiang tekankan nika kaligrafi Arab nika. Ngranjing ke budaya Nusantara nika kan ampun dangan antuk perdagangan. Nggih, élingang jalur sutra perdagangan, sambil madolan sepisan wénten dibawa juga boya dagang sané menyebarkan agama. Niki wénten wawancara eksklusifnya. Penyebar agama memang dibawa nika, artinya ragan makta nika, napi adané? Tukang khotbah nika napi istilahnya? Nggih, ulama nika makta kénten. Tan ja dagang ngortang ayat-ayat tan makta satu rombongan nika memang berdol kénten. Nah, nika ampun nglimbak raris nika disebut ring Arab, Persia, India, nah Asia Tenggara keni nggih. Lantur mangkin gelising cerita pun ring bab 2 niki wénten terjadilah pertemuan niki. Kacunduk niki I Rajah Arab sareng Rajah Nusantara, kena kaligrafi Arab niki kacunduk ya niki. Artinya tokoh-tokoh sané makta niki, anu, saya punya ini, saya juga punya, gitu, tokoh-tokoh. Nah, yén kadi ring matah tiang nyatuang niki tukang rajah ajak tukang kaligrafi ketemu, gitu. Niki minab ten ja merupa festival bahasa, gitu, ten. Niki pasti singit niki, gitu. Santukan napi? Élingang, zaman nika semua adalah perang, gitu, ya. Semua adalah penjajahan, gitu. Niki pasti sesabukan niki, sami pasti indik-indik kedigdayan, gitu, boya indik tan murni indik ketuhanan, gitu, nggih. Titiang wénten beberapa nika bukti kémawon tan sida tiang makta. Nah, napi hasilné? Yén ring bahasa akademis kacunduk nika berkompromi, gitu. I kaligrafi kacunduk sareng i rajah, napi hasilné, gitu. Hasilnya wénten sesuratan rajah mangkin nganggén ayat-ayat Islam. Nggih. Wénten. Wénten sesabukan, wénten pekakas Islam, kénten wénten, mending nah di Bali kan demen kénten soroh ngadu pekakas, kénten. Nah, niku wénten sabuk Islam, sabuk Islam, ya, sabuk Muslim, paripurna napi, lengis céléng. Nah, ini kénten niku napi. Nah, pasti wénten ortané nika, tiang yakin nika uning kémawon nak singit. Nggih. Niki ampun Bali, kebiasaan kita, rajah nika singit, kénten. Melajin singit, kénten. Né demen abedik, kénten. Melajah mengkep-mengkep, kénten. Karena rahasia, kénten. Wénten aja wéra, wénten dados harus soroh niki, kénten, dadi, kénten, tapi kita banyak hambatan di titik nika. Nah, raris lantas, disampuné wénten nika rerajahan macampur nika sareng kaligrafi Arab nika, nah, nglimak mangkin berterima ya usajan, ternyata rajah Arabé sakti ya, ajak anggon kénten. Pasti niki urusannya perang, urusan, nggih, pang kebal, kénten. Padahal kita punya, gitu. Raris sasa, punapi Bali menyikapi, gitu. Niki ampun akéh dasang bebaosan non formal utawi formal, gitu. Nah, niki ring genahné Pak Wahyu niki ring fakultas. Pasti, "Api dék kayakné raga makita masih raga ngelah aksara, madué aksara, tapi adi jak kebang," gitu. Yang kebang lantas sing ngenah, gitu. Sedangkan yang lain pameran, iya kan terkenal, gitu. Nah, dari dialog-dialog nika sampun, nah, niki menurut informasi yang tiang baca, gitu, dan kebetulan juga pelakunya kantun nyeneng sami nika, Pak Prof Darmo Putra, Pak Nalo Antara, nika kantun-kantun nyeneng sami Pak Nadra. Nah, mangda ten pateh kocap kaligrafi Arab, wes. Pang ten sadar nganggén istilah kaligrafi, kénten. Napi dianggén? Nah, muncullah ide nika. Akéh sebenarnya kok ngreka aksara, banyak ide-ide. Yang terakhir diputuskan Baligrafi, kénten. Kémawon yén alon-alon nika kembalikan ke yang kalos grafi, kalos grafi, kénten. Kalos nika, apa adané? Indah. Graf nika tulisan, mangkin kalos ganti ban Bali, tulisan Bali, tulisan Bali, kénten. Dadi sebenarnya nak nyenik niki. Kémawon, punapi nggih nak ogas nika kénkén euforiané nika cek, oh ya, Baligrafi kénten disepakati. Padahal yang artinya nyenik nika. Tulisan Bali menika menawi ya tulisan Bali ya terserah tulisan Bali itu kénten nak sami pateh kan, raga pun madué aksara Bali. Nah, kémawon, nah, para perumus niki daweg nika tanggal 1 Juli tahun 2013 nika wénten International Festival of Balinese Language. Nah, kémanten Ampura niki tiang kanaten ngikuti, ah, cepok nika manten kénten. Internasional meledak cepok kénten. Nah, agetné Baligrafi nika dirumuskan kénten. Dicetuskanlah nika ring Museum Gunarsa kénten. Untuk mengimbangi kénten, nak Bali kan nak kreatif nika, ada kaligrafi raga ngaé Baligrafi pang ten patuh, nempo pang ten patuh kan, salah satu cara belajar nika kan ATM nika. Patut nggih? Amati, tiru, nah, modifikasi, nah, nika apa dia? Persis nika. Jadi amati kaligrafi, tiru, modifikasi aksara Bali kan. Nah, kémaon di sampun pelaksanaan niki beberapa kali lomba tiang amati wénten akéh kerancuan niki wau polih ngorta kidik sareng sesama pelaku kan. Napi ya tiosné nika sareng rerajahan gitu. Nah, niki waliang malih ring definisinya Baligrafi niki wénten yang diputuskan nika. Jadi Baligrafi nika kabaos merangkai aksara dalam bentuk visual art yang indah. No, nika. Niki anggén ngunci mangkin merangkai aksara. Nah, tidak dibatasi mudra, Pak, boleh aksara. Nah, boleh wianjana, Pak, boleh nggih, nak tan wénten di definisi niki aksara dijadikan visual art. Visual art kalau pun nika masuk ke wilayah nika, nika wilayah profan nika. Visual art. Nah, niki sané ngunci membedakan sareng rerajahan. Dadosné rerajahan mamargi di ilit-ilit nika tetep nika. Tan wénten anu ampun rerajahan singit. Nah, kénten nika. Niki Baligrafi, nah, di galang-galang niki. Boleh aksara huruf mau diapakan boleh sepanjang masih bisa terlihat kalau itu aksara A gitu misalnya. Ampun dong nak A dadi X gitu, ampun pas nyajang gitu. Tetap ya A karena kebutuhan anu kidik didistorsi gitu. Karena napi ring seni nika sah nak. Baligrafi ngranjing ring seni rupa dwimatra. Sementara niki nggih, walaupun kalau visual art tiga dimensi dados kémaon rauh mangkin tiang déréng manggih wénten aksara nika karya nanggo dadi togog durung, durung. Mudah-mudahan nanti ada yang punya inspirasi karya nang nggih, ampun dah Anda merubah sejarah. Oh, niki, oh, mresidang artinya naging kriteria visual art kan, visual art, Pak, boleh patung, boleh lukisan. Nah, kalau yang digital nyerah ampun tiang serahkan itu zaman alit-alit madué nih tiang beten ket rerambang. Kalau nika ampun di grafis silahkan seliar-liarnya nika. Kémaon nénten kadi rajah né pakem né tekek nika. Ampun nika anu nika anggén inspirasi manten. Nah, nika dadosné tiang ulang malih pisan, Baligrafi nika merangkai aksara dalam bentuk visual art yang indah. Nah, indah niki pun ketika harus indah, ampun ngranjing ring seni lukis, niki akan dominan ya unsur seni lukis nika garis indah, titik yang indah, kemudian memunculkan bidang, garis ketemu garis muncul bidang. Bidang kalau pingin napi, ngarah dimensi tambah warna, tekstur, artinya unsur-unsur seni lukis ini kan napi dados anggén ngarya kaligrafi gitu. Campuran napi, tekstur pang menonjol aksarané dados. Kémaon selama niki kan alit-alit ten icén lomba nika abulan kan. Lomba paling 2 jam, udah selesai. Pang ampun puput, pang ampun ngumpul, pang langsung penilaian kan kénten uber-uberan ten mungkin ngarya yang. Nah, jadi untuk jangka panjang, untuk di rumah pingin tahun depan ngiring kita targetkan semua niki adalah peserta pameran pang bek niki. Ah, kénten uli mangkin karyan. Nggih, sira uning wénten ada apa inspirasi kidik-kidik. Dados, raris. Titiang nyarengin kénten. Nah, nika Dadosnya kesimpulannya, kaligrafi Bali yang menjadi mangkin dumun niki harus majujuk mangkin Indonesia Raya niki. Oh lah. Ten nak biasa nak ngoyong gitu. Bapak Ibu, diam sejenak ya. Wénten Google nggih. Udah ngigis-ngigis. Nggih. Sampun puput. Nah, niki contoh daweg tahun 2013 ketika dicetuskan, Pak Gunarso langsung mendemokan nika baligrafi. Nah, nika cingak. Yén rereh ring indik, kemudian wong madaging taléng di muka ada tiba-tiba. Karena niki seni. Nggih. Napi baca nih, ngidang maca nika kan ten gitu. Tapi kebutuhannya bentuk aksara, yang penting ngawit nika aksara gitu. Nggih. Nah, nika. Jadi napi wulu madaging anu, garisnya pun bejek ereh, hiwang nika Pak ten di niki enaknya kalau sudah masuk ke seni lukis, beda dengan aturan nyurat nika yang harus benar, aturan rajah sané harus pas nika énten aksara ngadeg, napi ongkara ngadeg naé srendengan nika, ten dados nika. Yén di seni niki dados. Budang bading aja aksara nika dados. Nggih. Keneh ngidang maca, ten marupa kruna dados ten jak enak aksarané penting ya, ten. Minabang titiang wénten semacam ide kénten di balik baligrafi niki. Mangda alit-alit sami ten jejeh ngendik aksara kénten. Pang bani kan malu kénten. Setelah berani, tahu yang benar, kemudian berani mengekspresikan. Nah, disampuné latah, lapah ya ampun apa. Sané jagi serius mau ring rerajahan, nah, ambil pawintenané wayang oleh kidik kénten. Saduur Dasaguna nawi Dasabayu kénten, nah, jagi kal ngarya nika misalnya sira uning wéntené jagi mendagang sabuk, nah, masan-masan kerusuhan mangkin nggih. Dados kénten. Nika tetep mamargi kémaon pingit. Ten ada nak online ke dijual sabuk kebal peluru tajam di anti rudal, menika mresidang kirim mangkin ke Ukraina, ke Israel nika lais nika. Nah, nika tetep ring wilayah pingit, ten ring baligrafi. Nggih, niki murni, semurni-murninya profan. Sampun jejeh ten ampun Pak, kok ndak seimbang niki nonya gedé nang ten, ampun nang mikir kéngkén dados kan. Nggih. Nah, niki wénten nglanturang tiang malih kidik di bagian bab empatnya yang praktiknya. Lanjut, lanjut. Nah, ring praktiknya sapisan manten mangda malih bos jak kénten. Tak atik kidik kénten. Santukan ngranjing ring dwi matra sementara, kénten, né mresidang né polihang titiang data. Sira uning wénten saget manggihang sané ampun togog aksara, kirim nggih. Titiang berterima kasih nika data, apalagi Anda yang buat nanti, jak becik san nika nggih. Nah, niki wénten riset tatkala ngarya baligrafi. Nglantur, nglantur. Nganggén aksara, durung, durung, liwat, liwat. Aksara tunggal, gitu. Aksara tunggal. Pengertian tunggal niki puniki wénten kalih pamargi. Satu, wantah nganggén aksara siki, gitu. Napi senengin, gitu. Harus ongkara, Pak, tan ada hubungannya sareng eka aksara, aksara tunggal kan eka aksara, tan. Tidak mesti. Tidak mesti. Nggih. Wénten, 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 gitu. Malih bos tiang nunas mangda ditayangkan. Di gambar tiang wénten ada. Misal nggih. Nah, nganggén aksara siki manten. Nah, siki manten. Cukup satu huruf gitu. Nggih, cukup satu huruf saja. Yang langsungin materinya nggih, Bang Dan. Satu huruf saja. Sudahkah baligrafi? Dados sampun. Nggih, harus ongkara, Pak. Dan niki napi? Aksara? Mana murid saya? Awas salah nih. Aksara napi? A. Ang napi a? Ang. Agak joh nggih, agak joh dia. A gitu. Ong gitu. Aksara ong. Ang nggih. Nah, ritatkala nganggén ang, ring tri, napi adan, ring tri aksara ang, pecak duén Ida Betara Brahma. Sehingga dadosné unsur yang cocok nika napi api, gitu. Nah, arti kita dekati ené mirip tentang warna niki napi warnané? Bang, utawi merah pasti, gitu. Dados ulang, Pak, dados. Karena napi? Seni lukis. Adi selem api, Pak? Gitu. Nah, pun lahir kan selem, gitu. Adang né kari, gitu. Boleh, boleh. Ndak ada, jangan, nah, nika mawarna, nggih, wénten dados sibak niki warnin. Nggih, dados, gitu. Nggih. Sepanjang indah. Lén ampun barak, jelék, pocol pasti gitu. Pak, kan bang to barak, niki barak, niki barak, terus kanti ilang gambarnya gitu. Nggih, élinga, indah nika. Kembalikan ke definisinya, merangkai aksara ngerangkai, niki kan siki kan ngerangkai dados. Tunggal gitu. Nggih. Ampun. Nah, kénten dumun, dilanjutkan dumun. Lanjut. Nah, énten né jamak, misal tunggal jamak, yén orang tiang dadua, yén telu nagih, énten né jamak. Misalnya nggih, misalnya, niki. Niki napi, Pak? Gitu. Niki aksara napi? Mungkin dumun nika. Niki, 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 niki. Ampun, yang nika dumun, atau wénten. Boleh sebelah, yang sebelahnya nanti. Nggih, niki, niki. Niki aksara napi? Nah, kalau yang aksara tunggal salah satu nika juga. Niki, niki. Pepesan lamun aksara tunggal nika kanggén logo gitu. Coba yang hijau, yang hijau. Yang terakhir. Niki taler. Mundur, mundur. Niki. Niki aksara napi? Sadéréngnya. Sadéréngnya. Nah, nika ngambil kanggén ring kénten logo ring Pura Wimukti, ini mending ring Pecatu. Nggih. Nah, sané ijo, sané ijo. Nah, nek bahasa anu kabur gede. Jelegné Macingak niki. Kira-kira aksara napi? Oh, nggih. Nika kadistorsi dados sakadi anak malinggih tangané kénten. Kadi yogi, nggih. Én karyané kénten. Énan ubah nika. Nggih. Nika yang tunggal. Nah, ini yang dua niki. Sering nika berupa singkatan niki, puniki baligrafi yéning kanggén. Nah, niki kan wénten hobi. Boya dak nggén lukisan manten. Nih kadi ini wau nika kanggén logo gitu. Dados pang wénten simbol kidik anu genah tiang apa perkumpulan tiang atau toko tiang. Dados, dados gitu. Baligrafi, nggih gitu. Dia masuk ke media grafis nanti. Nak media anu manten nika. Mangkin kan baligrafi anggon inané mangkin gitu. Nika kan mediané gitu. Nggih. Nah, niki napi? Pa. So, pasa, pasa, sa, pas, pasa. Ternyata singkatan dari napi niki? Parta Sedana kan. Tiang makarya toko, Pak, namanya Parta Sedana. Nang tulis karyan tiang pang madaging aksara, manggé aksara Bali, singkat pasa gitu. Parta, Parta Sedana, Parta Sedana gitu. Niki biar nyajang niki pa sar gitu. Nah, ditambah unsur penguat daging di pasar kan wénten jinah gitu. Nah, nika keluarkan napi ya, yang di peken napi cocok nih pis. Nah, pasar. Nah, niki misalnya direspon jadi logo boleh. Nggih. Niki dados, dados logo, dados gitu. Tinggal batesin mau seperti apa gitu. Nggih. Ngelantur. Nah, niki umum niki. Niki triaksara nggih. Tiga. Mana tiganya niki? Niki. Betul. Ternyata enten niki satu, dua, tiga. Ada Wisnu paling, Ung paling landung, Pak. Ada demen-demen ati gitu. Indah kah? Indah. Élingang. Indah, indah. Ada sekalian segitiga apa kan harusnya bener dan ampun madaging, ampun kanggo gitu. Ang. Terbaca ung, ya. Terbaca mang, ya. Ang, ung, mang, ampun tiga aksara, nggih, lomba menang puniki gitu. Karena indah. Pak harus benar, Pak, lurus. Dan nika dengan nika di lios tios anu untuk lomba harus benar nyurat lontar dan dados kenia niki nggih liwat niki lontar ke lontar beteng sret kata. Nggih, dan ada nika. Kalau di baligrafi, ya oke, oke. Ngiring gitu. Boleh, boleh. Nah, nangken pepolosan. Wénten gambaran telu. Niki, niki ke umum niki kan. Pasti warnane telu. Niki napi warnane? Nggih, merah. Keras-keras. Merah. Meniki? Lem. Ki teh. Kilit-kilit dadi benang tridatu, ngéten. Yang di benang, benang tridatu dadi lamun di aksara, triaksara di anu di ring soroh tri punika Trimurti, tri, silakan nika, nika satuane nika, gambarne niki, ngéten. Iya niki nggih di baligrafi kan, di lontar ampunang. Nggih. Oh, nguwig nika. Nglantur tapi malih ya. Oh, durung, durung, durung. Oh, durung. Nah, niki. Nah, niki tiang kasih yang agak kénten kidik. Pang ten. Nah, niki. Ki wénten Nah, misalnya kénten. Nah, kawatesin misalnya nggih, misalnya kan. Nah, niki napi? Sa, ja. Nah. Boleh Pak nulis yang boleh, napi kan tadi kayak saja meniki. Oh, pada. Oh, saja, oh, kan saja. Nggih. Ya. Saja. Nggih, saja. Saja. Nggih. Boleh kaligrafi. Eh, kaligrafi, sorry. Bin anu lali niki Arab niki. Baligrafi. Nah, niki. Di baligrafi boleh nyurat lontar ja olas sampunang. Nggih. Nyén keni gending nyén, pelih agulikan. Nah, nika nyén gitu nggih. Nah, mudah-mudahan tan baligrafi aman, tidak kena kutukan pelih agulikan. Aman, karena niki wilayah seni lukis, seni rupa, di mana seniman boleh nggih. En anu pang tan bas liwat, boleh menciptakan hurufnya sendiri kan bas liwat nika nggih kanggeang baligrafi mana dulu. Aksara Bali kok ulak-balik Pak boleh, di seni boleh. Nah, misalnya Anda bagi niki malih, meniki napi? Nah, suka-suka. Demen-demen hati gitu. Dados, dados. Menang, Pak. Oh, belum tentu menang. Kalau becik komposisi warnanya, misalnya Anda pakai background lingkaran, niki warna niki aksara, atau pakai gelombang warna, nggih. En wénten indik ring seni lukis, énten iwang, mudah-mudahan ten iwang, kalau iwang dikoreksi. Painting is color, gitu. Warna nika, gitu. Kémaon, karena niki masuk di wénten aksara né pinaka bantang, tekek aksarané, warnané, anggén unduk nika painting is color, gitu. Ampun, warna, yén ampun indah, juara. Nggih. Berikutnya, pan niki napi ya niki? Oh, niki yang pola-pola geometrik boleh. Niki, oh, nak durung pragat niki. Niki ada garis niki. Segitiga, segi empat. Én wénten ten daging tiang sirahné. Én wénten bentuk kadi niki. Bucu telu, daging bucu empat. Napi kira-kira? Daging kepet biasané. Én tidak sino daging, én bantan ibu-ibu sido niki. Napi adané niki di Bali? C depannya. Oh, ibu-ibu langsung cili gitu. Terus napi urusannya cili sareng niki, Pak? Itu ndak ada urusan niki. Amat nyak niki aksara O niki tuh. Oh. Niki no. No kok gitu, Pak? Ada, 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 ada. Mungkin unsur no adalah genolné kalih, anuné mau napi, tunduné udah selesai gitu. Bentuknya ring baligrafi silahkan didistorsi sesuai kebutuhan gitu. Nah, meniki ya bidangné kan pang dadi bucu telu kan. Nggih, niki kuang misalnya bin bakto mriki kadang dados sepanjang dia tidak merubah karakter aslinya dia hurufnya. Niki co, niki ro, nah niki ko, nah adi ko misi kénten. Boleh-boleh saja. Nah, karena niki baligrafi, seni lukis. Di situ Anda aman. Tan idang nak, niki urip sing nyak idup, tan ada urusan gitu. Nggih, én lontar ampunang kéné ya. Benyah niki lontar ya. Nggih. Nah, lanjut. Jamak sudah. Tapi malih ya. Nganggén lengkara, bah. Bah, niki agak panjang. Mungkin, mungkin, mungkin. Yang lengkara, sareng pola figuratif. Gak kéweh dék. Niki né nempa Jawa niki. Islam inget tan dados ngaé bentuk. Kénten maksa-maksa gambarang Semar, bak demen aksara gitu. Nah, polanya seperti itu. Raga tan nyak kalah, ngisi gambarang kénten. Napi niki kira-kira nggih sira mangke? Gajah Mina. Ki gajah. Gajah Mina. Lamun alon-alon ngwacén, teksné sebenarné beneh niki kata beneh. Tapi tiang ambil dari Waruna Stawa, dari yang kriteria yang dua nggih. Boleh puisi, boleh sastra agama, boleh, karena aksara nika pasti hubungannya sastra agama kan. Dago nika yang lah modal, nika pesuang. Mungkin napi? Yén uning puja, nah, teman-teman main puja, nggih, sira uning nanti nincap. Om Nagendra Krura Murti, Nagendra Krura Murti, Gajendra Matsya Waktranam, Waruna Dewa Masariram, Sarwa Jagat Sudat Makam. Dari Puja Waruna, Anda terjemahkan bahwa beliau bermuka gajah, berwajah ikan, bermuka ikan, berbelalai gajah. Mukané bé, madaging gajah. Gajendra, Matsya, gajah, bé. Pun das ngénten, kalau di Bali niki ketah nih. Énrah ring puja benehné lelipi niki. The Lord of Serpent, kénten yén terjemahan niku, dewa penguasa ular gitu. Nagendra Krura Murti kan ya, Nagendra itu kan naga nih kan. Jadi awakné lipi, oh, cangkemné, napi dané? Ulam, daging culon lengkap. Nika kocap warnan Ida Betara Waruna yang punya kekuatan menyucikan jagat raya, menyucikan alam. Nah, makané melukat nika ke segara. Énten segara cara zaman Covid, nyalud toya ngebejiangnya di panggungan. Dados, dados gitu. Nah, nika di sastra agama nanti piwa pakoh, nah, nika lagu tan milu-milu. Lagu kan demen ngambar nih, gambar. Dah, selesai gitu. Sané niki pola karyanang dumun. Nah, lawatang dumun, nah, misalnya nika cara liman tiang nika lawat karyanang. Setelah gambar lawat nika, napi né cocok? Tan harus niki, nika kebetulan puja contoh nggih, contoh manten. Kebetulan nganggén Waruna Stawa. Boleh puisi, Pak? Boleh. Misalnya sedang jatuh cinta gitu, sedang berbunga-bunga, anak ngaryanang gambarang bunga, mawa dagingnya, boleh. Juara, Pak? Ya, kalau bagus. Pasti. Juari dumun, pasti. Juara ampun gitu. Nah, nika, itulah ampun. Contoh-contoh. Sané né wau, ija nika né gambar niki, Pak, niki. Niki tiang, nah, niki. Niki nganggén aksara siki. Niki nggih tuh. Tiang saking Ubud. Ubud aksarané ung. Santukan kocap Resi Markandia ring campuhan titiang nika Pura Gunung Lebah, wénten tirta. Jadi Ubud nika mengklaim diri madasar antuk toya, gitu. Ubud nika ubad, nah, genah melukat. Dan sebagainya, dan sebagainya. Nah, niki nak logo kan, dah. Nah, fokus ring aksarane. Nglanjut malih siki ne wau. Nah, niki. Nah, niki. Mohon dibantu, napi ja niki aksara kebodan nggih. Napi manten? Saya nanya pakarnya langsung niki. Cik. Nika aksara kebodan nika ong, ah, hung, ung, trang, hrih. Nggih. Nah, niki napi mawinan muncul dados kadi niki. Nah, niki pun perannya kaligrafi. Rajah tan dados niki. Tan ada rajah misi batis, misi sirah, misi ya. Niki wénten pamargine kidik, wénten ceritanya kidik niki. Niki ada satu sulinggih yang ketika belajar dulunya adalah pembelajar Siwa, ring jalur Siwa Sidanta, Kasewan. Pun das kénten di detik-detik akan berdiksa, diminta oleh nabenya untuk belajar Buddha, Kabodan. Dan lahirlah sebagai sulinggih dengan mazhab Buddha. Tiang yakin kalau yang ke griyanya tahu, tiang tidak sebut ya. Ah, pun das kénten, karena dekat, tiang, beliau memberikan tiang lima huruf, lima aksara yang tadi nika. Dan nyak inget, tiang gas-gas ngai ke inget nika. Nah, coba karyanang kénten pang wénten anggén petitis di griya, anggén logo kénten lah sederhananya nggih. Karena logo pun masuk grafis malih. Ya, pang ten nah, karyanlah baligrafi kénten. Mungkin kita lihatnya dari sudut baligrafi kénten. Nah, napi ciri kebodan nika tiang perkuat dengan niki. Nah, orang memperhatikan yéning sulinggih Buddha nika mapuja nganggén cara wénten kaya nang cenik di muka nika. Sané mabaos santi. Nah, nika ciri khas Buddha nika kan nganggén santi. Nah, nika anggén tiang bagian kepalanya. Pun terus kita mendaging cakra, napi bahasanya? Dharma cakra. Niki jak khas Buddha niki kan. Nah, lahirlah ini kan. Nggih. Dan beliau menerima gitu. Nah, setelah kita niki, tapi niki hanya kebutuhan komposisi manten. Harus mendaging garis pun, Pak, niki. Nah, arda pang ten dikena petir pang langsung kita mendaging arda. Nggih. Ndak sih seperti itu, cuma nak kebutuhan komposisi, enten yang daging yang kan, tanya kengken gitu. Cuma kita kan nak, kita yang tahu, kita harus puas dulu gitu. Nah, kebetulan niki kanggiang kan. Pun wénten malih beberapa, cuma tiang tidak ini, tidak sempat ambil gambar. Ini kawigunan baligrafi niki boya untuk itu saja, dianggén simbol dados untuk, napi adané, untuk kesenangan saja dados. Niki persiapan alit-alit untuk lomba tentunya ngiring gitu. Nah, indik warna boleh. Bahan, nah, tiang singgung kidik bahan. Pak, ada kertas manten sami boleh, nak boleh. Nggih. Boleh logam, minta natah logam dados. Mungkin ada teknologi laser cutting nika. Boleh. Di pintu pang madaging aksara, Pak. Wah, karyan asan nggih, dados karyanang. Ditranslate ke kénten ke program yang di laser cutting, udah selesai gitu. Kénten. Dados, kulit boleh. Tato kulit kan akéh mangkin. Nak matato di kulit, matato. Baligrafi di kulit kan akéh mangkin nak matato. Nggih. Saking apa, saking liarnya, bebasnya nika tiang tidak sengaja kemarin nyingak ampura diki. Bule di kakinya nika daging ongkara sungsang gitu. Sempat tiang foto pas lampu merah, set, foto kan. Nah, nika ngiring baosang di galah sané siosang gitu. Kadang né nganggén bulé, kadang né ngaé sira kadén, kadang né mungkin nika julatang indik aksara sakral perupan tan kal pragat-pragat kadang. Santukan niki galah, niki galah duén baligrafi. Nggih, amunika dumun sané sida titiang aturang geng rena sinampura, sinah akéh sané iwang baos titiang santukan nénten lapah niki kadi pangénter dué. Sineb titiang antuk parama santi, Om Santi, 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 Om. Cék, nggih, nunas tepuk tangan niki santukan napi sané sampun katlatarang wau puniki untengnyané atau intinya, kénten, kalau kita bisa simpulkan bersama-sama adalah jangan takut menggunakan aksara Bali, nika intinya. Santukan selama niki adik-adik punika diberitahu punika bahwa aksara punika sampunang awag-awagina, patut nika sampunang awag-awag nganggén aksara punika. Santukan aksara punika terasosiasi sebagai sesuatu yang tenget. Tetapi kénten, nah niki wénten pengecualian niki sané baosang sareng Pak Narawakya wau niki. Wénten sané kabaos baligrafi sapunika. Baligrafi punika adalah yang tadi titiang maosang cara baru menikmati aksara, kénten. Supaya kita tidak terkungkung di dalam pemahaman bahwa aksara itu adalah sesuatu yang lingkupnya terbatas, barangkali menekadi hanya bisa ditulis di lontar, hanya bisa ditulis di batu barangkali, hanya bisa ditulis di tembaga atau media logam yang lainnya. Ternyata puniki mangkin iraga sareng sami puniki melajahin sané kabaos baligrafi. Inggih punika cara baru menikmati aksara. Niki menginspirasi pisan wau presentasiné saking Pak Anadi punika. Sané pinih buatang titiang punika ngindikang sira punika sané jatuh cinta punika. Alit-alit puniki kan sedang jatuh cinta puniki. Dados adiahné punika kakaryaning baligrafi punika. Mangda kaget punika pacarnya punika, "Eh, napi niki?" "Niki baligrafi, tanda cintaku kepadamu," gitu. Tanda cinta yang tidak lazim, kénten. Mangda nénten bunga, minakadi napi wastané, buket sapunika, mangda nénten coklat sapunika, sampun ketah sapunika yéning maosang napi wastané hadiah-hadiah untuk yang tersayang sapunika. Mangkin gentosin ritatkala sampun budal malih jebos, ampun napi wastané ampun budal saking driki, indayang pinah-pinahan malih napi ja karyané puniki nganggén mangda berbeda hadiah saya kepadanya, kénten. Nah, niki menarik pisan, napi mawinan punika santukan wau sapunapi pengembangan baligrafi sapunika, taler sapunapi baligrafi punika ternyata adalah visual art yang indah nika, tiang menekankan sekali kata yang indah nika. Santukan napi sané kabaos baligrafi sayoktynyané 8 tahun sudah, 7 tahun ke belakang jadinya. Baligrafi nika dilombakan, di sana terjadi perdebatan panjang sekali. Napi mawinan baligrafi punika apakah harus aksaranya yang benar atau perwujudannya yang baik ataukah gambarnya yang bagus atau bagaimana niki majugjag niki. Wénten ahli aksara maosang mangda sesuratané mangda beneh. Wénten ahli napi wastané ahli tata bahasa maosang mangda tata bahasané sané patut. Wénten sané bidang seni maosang mangda wujudnya punika jelas punika, minakadi punika majugjag punika. Mangkin sampun terang antuk narawakian titiang maosang baligrafi punika saking definisinya ngawit saking warsa 2013 punika, inggih punika visual art yang indah. Nika sané masiosan sareng rajah sapunika. Rajah punika adalah ranah yang sakral, kénten. Punika taler yéning baligrafi punika bisa dikatakan sebagai ranah yang profan. Punika mawinan tadi titiang maosang, jangan takut menggunakan aksara, jangan takut beraksara Bali. Santukan aksara Bali punika adalah luas. Kita membuktikannya mangkin di hari ini bahwa aksara punika bukanlah sesuatu yang harus kita tengetkan saja, Mangda ten amah ngenget punika istilahnya, tenget, amah ngenget, artinya kita kehilangan aksara punika, santukan kita sendiri tidak, apa namanya, tidak terbiasa dengan aksara punika. Taler titiang ngikat wau, baligrafi nika menguatkan persepsi niki, niki untengnya nih. Yéning malih jebos utawi niki kerekam sayuwakti wau panggih titiang. Baligrafi punika satmaka pengikat atau penguat persepsi sané wau panggih, sampun wénten eka aksara utawi satu aksara, wénten aksara jamak utawi juga ada punapi wastané marupa lengkara, wénten sané pola punika, punika mawinan baligrafi punika satmaka penguat persepsi. Sapunika, penguat persepsi kita dalam menggunakan aksara. Sekali lagi, jangan takut menggunakan aksara. Mulai sekarang, malih jebos, utawi malih pidan wénten pelajaran bahasa Bali, sampunang jejeh-jejeh punika, ampunang jejeh iwang, kénten manggén bahasa Bali, aksara Bali. Inggih sapunika, sané mangkin nglanturang titiang, punika ngindikang paletan sané kaping selanturnyané, sapunika, indikang saur pitakén utawi tanya jawab puniki. Sampunang takut-takut puniki mataken, menawi wénten sané kayun mitakenang, napi sané sampun kawedar utawi durung tatas antuk nyarengin wau utawi wénten sané berpendapat sané siosan, terbuka seluas-luasnya majeng ring pamilet sareng sami riki. Durusang, durusang angkat tangan dané ini sané kayun mitaken. Durusang, galah katur. Wénten sané mataken? Nggih. Mik né punapi? Sira malih? Mbok, nika mik, tolong. Wénten malih, niki wau asiki malih. Bebaskan pikiran adik-adik puniki napi manten dadosin takenang yang berkaitan sareng baligrafi. Ampunang masalah di rumah taken kita wénten jawabannya betul. Tentang baligrafi puniki. Bebas puniki napi manten dados taken. Nggih, durusang. Sebutkan nama nggih, nama sareng asal sekolah atau instansi. Baik, sebelumnya Om Swastiastu. Perkenalkan, saya Trisna dari SMA Negeri 3 Denpasar. Jadi, setelah penjelasan dari bapak-bapak sekalian tentang baligrafi, ada pertanyaan yang timbul di kepala saya. Nah, sebelumnya saya pernah memang membuat baligrafi, dan di situ saya bingung dari mana untuk memulai kata-katanya, dan ini baligrafi itu saya membuat baligrafi yang berkalimat, dengan aksara yang berkalimat. Jadi saya bingung gimana sih penempatan kalimatnya biar dia enak dibaca. Sama dengan contoh, kan ada baligrafi merak. Nah, itu dia mulainya dari ekornya kah atau dari kepalanya kah sebaiknya? Dan sambungan kalimatnya itu apakah boleh abstrak atau harus bersambung dia? Sekian pertanyaan dari saya, terima kasih. Nggih, matur suksma antuk pitakennyané. Wénten malih ngini. Nggih, durus. Ring ungkur punika. Malih, ngraris sira sané kayun pitakén puniki wénten pitakén, sampunang jerih-jerih, sampun takut-takut punika. Tan mrasidang mabasa Bali lancar, tan kenapi, kénten. Cek. Sadurung tiang matur, lugrayang tiang aturang pangastungkara pangabagia. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Niki pitakén tiang santukan ring baligrafi nika kan madaging wantah aksara, madaging seni, khususnya di seni rupa nggih, daging bentuk. Nah, pitakén titiang, napiké pasang aksara nika patut maswara ring gambar nika? Napi dados? Misalnya kantukan niki gambar seni rupa, napi dados aksarané ten maswara, misalnya A, K, ten maswara antuk kalimat, kinten maksudné. Madagingnya kalimat sané maswara, nah tiosan nika napi kepah dados. Santukan niki wénten pamilet lomba, kriterianya sapunapi. Nah, nika né jagi titiang tatas uningayang mangkin. Nggih, suksma, Om Santi, Santi, Santi. Nggih, Om. Matur suksma. Sira wastané nika, Bapak? Tiang Gusti Ngurah Manik saking SMA Negeri 4 Denpasar. Nggih. Suksma, Bapak. Nggih, nglantur, sira malih takénang manten. Ya, nggih. Ring ungkur malih. Oh, nika kalih, nika siki-siki jumun, nika baos mangda nampek. Siki-siki. Om Swastiastu. Swastiastu. Nggih, sadurungnyané, sadurung titiang jagi mataken, lugrayang titiang nyinahang angga titiang, wastan titiang Déwa Gedé Ananda Diputra, tiang saking SMK PGRI 5 Denpasar. Sané mangkin tiang jagi mataken, yéning iraga ngaryanin baligrafi punika dados ring média napi manten? Napi harus di kertas manten? Mungkin ring masa sané jagi rauh, mungkin bisa dikreasikan di média napi? Nika manten pertanyaan titiang, sinampurang yéning wénten salah ucap, tiang matur suksma. Om Santi, Santi. Nggih, matur suksma, nglaris punika papat dumun nggih malih jebos, pinah-pinahan malih. Siki-siki pacang saurin niki mangda nénten engsap narawakya titiang. Pinah-pinahin dumun napi sané pacang takénang sapuniki santukan niki kesempatan langka yéning baosang punika. Wantah iriki manten dados majugjag ngidihang baligrafi bénjang pungkur yén. Nggih, nggih, durus. Nggih. Inggih, matur suksma ring kénten pembawa acara. Kadi mangkin titiang nyilang kalah sumatra kémanten duaning niki titiang dari, apa ya, dari kategori umum kénten. Duaning niki cingak titiang niki narawakya niki, kénten niki suhu titiang kénten. Jadi sampun waged ring sajeroning baligrafi sampun sué ajak titiang kénten matimbang wirasa ring sajeroning lomba-lomba, yadian wimbakara sané sios. Nah, sakéwanten ri tepeng kadi galah kadi mangkin ampura niki titiang naken kedik gimana kan. Jadi bukannya tiang bertanya nénten, cuma sebuah sharing kénten dharma tula. Jadi biar ada apa namanya pertimbangan kedik. Nah, karena tadi nika tiang sempat dengar bahwa baligrafi nika esensinya adalah seni. Kan begitu, seni dia indah. Kan, jadi semua itu bisa diindahkan. Nah, sekarang karena ini bahannya adalah aksara, kénten, aksara Bali, kénten, karena aksara Bali punika wénten pakem, kénten, pakem anggah-ungguh aksara, kénten. Jadi apakah anggah-ungguh aksara nika bisa kénten, diindahkan lagi, dilewatkan lagi gitu, karena sedikit kita lénggong melewatkan pakem nika sampun matios kan kénten, baik bunyi, arti, dan seterusnya. Nah, jadi kira-kira nika ada nggak batasnya kita? Jadi karena nika, karena antara baligrafi, napi malih kadi yan raosang ring sajeroning rajah, dia karena antara rajahan dan baligrafi nika saling seluk, kénten. Saling seluk, saling anggén, kénten. Kadang-kadang dalam rajahan itu dia memakai elemen baligrafi, begitu juga di elemen baligrafi dia memakai elemen di rerajahan. Nika wa batasnya miris sekali gitu, jaraknya nika. Jadi kira-kira bagaimana nika pandangan narasumber kénten. Jadi semoga dari sini tiang dapat sebuah, ya, minimal semoga ada apa namanya yang paten lah sedikit gitu dari batas-batas nika mana tiang gitu. Makanya karena tiang penggelut juga senang kénten mempelajari baligrafi baik dari segi aksaranya maupun keindahannya. Jadi nika kémanten Pak, kénten narawakya, niki boya petaken nggih, niki pertiwimba kabaos. Inggih suksma, sineb titiang antuk Parama Santi, Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi. Sira wastané nika sinampura? Wastan titiang I Kadek Sumadiasa. Tiang saking Universitas Hindu Denpasar. Jadi menawi narasumber sampun wikan nika. Inggih suksma, kadi punika tiang matur. Sampun wénten papat puniki pitaken. Seru niki. Papat wénten pitaken. Malih jebos sané wénten mitaken, wénten galah. Pinah-pinahin dumun. Nah, niki mangkin waliang titiang majeng ring narawakya niki ngindikang pisaur pitakén puniki. Sané kapertama siki-siki carca titiang, Pak Narawakya nggih. Niki saking Trisna. Trisna saking Trisma kénten. Nah, niki ragané bingung niki, sampun santukan kocap dané naenin punika nyarengin ngaryanang baligrafi sapunika. Bingung punika sapunapi genah utawi memulai penempatan aksara punika dan, ya, penempatan aksara punika sakadi wimbannyané punika wau ngaryanang napi wastané merak kalau ndak salah ya, merak. Apakah dari kepala ke ekor ataukah dari ekor ke kepala atau dari mana kénten? Apakah dari kepala lutut kaki atau gimana punika ten uning nika. Nggih durus cawis siki-siki carca titiang. Nggih, suksma, nika sederhana saja. Manusia lahir kan kepalanya keluar duluan gitu. Nggih sih, ndak sih seperti itu nggih, tapi puniki kebiasaan yang kita sebut habitus, kata orang Bali punya kebiasaan beretika ngéten nggih. Nika tetap saja kita pembacaannya nika kalau dari bahasa Bali kiri ke kanan nggih. Dari kiri ke kanan. Mangkin lamun jagi ngawit boleh dari kiri ke kanan, karena aksara Bali nika dibacanya kan ke kanan. Ndak ada yang ke kiri gitu. Termasuk contoh yang tadi niki. Acara niki dari kiri ke kanan. Nah, balik tetap juga dari kiri ke kanan kan. Nggih, jangan dijadikan dia Arab, bacanya dari kanan ke kiri, nggih, atau kanji. Nah, kalau di atas ke bawah, kalau dia figur yang ada kepala, nggih, ngawit saking kepala. Nggih, normal nih kalau gitu. Ya, jadi untuk mempermudah penilaian sebenarnya. Kalau kita juga lebih gampangnya kan kalau ngambar, niki mau dari belakang ngambar, kita saja sudah ndak enak. Nggih. Ingat, di seni ini kok kita dulu yang enak. Nggih. Nah, nanti kalau bikin, "Pak, saya enak dari belakang," ah, silakan nih, kemawon. Kalau nanti lomba kalah, jangan merasa dizolimi, sampai dizolimi. Nggih. Mulainya dari kepala. Nah, ini contoh. Kalau dia figurnya kepala, pasti niki seret. Kemudian dari kiri ke kanan. Karena huruf Bali ini kan kénten maca nih. Nah, itu tan ngidang mading nih. Nggih. Kalau mading pun dijungklingin, nah, tetap juga bacanya dari, ya, sederhana saja, nak. Ya. Jadi tidak merupakan hal yang sulit. Kita kembalikan ke etika yang biasa, etika karena awitnya aksara Bali, nah, bacanya tentunya dari kiri ke kanan. Kalau suatu saat dek main di aksara Arab, nah, jangan coba-coba nulisnya Arab tuh di kanan. Ten ngidang maca nyén anu nika. Nggih. Sama kayak Jepang nulis ini nggih, kanji ya. Kanji nak ya kalau ndak salah itu bacanya dari, oh bukan. Kalau kanji buka bukunya yang dari, bukan membacanya, bacanya tetap tapi buka bukunya dari, nggih. Itu saja. Karena sudah jelas aksaranya jalannya itu ke kanan. Nggih. Jadi dari kiri ke kanan, kemudian dari, kalau dia berstruktur figur, dari kepala ke kaki. Nah, ini kok manten. Suksma. Semoga bisa diterima. Nggih, makasih. Nggih. Punika saur sané kapertama punika untengnyane menyesuaikan dengan kesepakatan kita penggunaan aksara punika dan kesepakatan sosial di Bali punika. Dari penulisan aksara dari kiri ke kanan. Kalau misalnya dia berbentuk sesuatu punika dimulai dari kepala ke bawah dan seterusnya dan seterusnya, punika konvensi punika baosnya. Nika semoga terjawab nggih. Ngénten malih jebos yén durung terjawab, Raris kénten rauh tanya secara pribadi, nggih. Nglantur puniki pitakén sané kaping kalih puniki saking Bapak Guru niki, Pak Guru, Pak Gusti Ngurah Manik punika saking SMA 4 Denpasar. Pitakén dané puniki, apa pasang aksara harus bersuara punika ritatkala ngaryanang baligrafi? Apa boleh tidak bersuara ketika dia bersanding dengan kalimat yang justru bersuara, kénten kirang langkungnya nih. Ritatkala membentuk baligrafi punika punapi kocap Pak Nadi? Apakah kita harus membentuk aksara kalimat itu bersanding dengan aksara yang tidak bersuara? Apakah boleh sekadi punika? Utawi punapi tetimbangnya nih? Durus cawis. Inggih, suksma Pak Ngurah. Ki becik pitakéné. Nah, titiang berangkatnya nika dari misi, napi, daging wacana tiang sané terakhir, ada misi tersembunyi gitu, misi yang diinginkan dari baligrafi. Jadi baligrafi nika dibuat, diciptakan untuk mendekatkan gitu, makin mendekatkan generasi ke aksara gitu. Nggih. Yén polosang titiang, kalau nyak nulis aksara kan malu kénten. Nggih. Nah, mangkin kebetulan sebelum pertanyaan dilontarkan tadi, tiang udah ngelepas satu kertas. Jadi semua peserta niki nanti harus menulis satu huruf. Udah sampai di mana itu? Nika pasti ten masuara kan, masuara nika kana, ra, ca, masuara kémaon ten maartos nggih. Nggih. Yén ring baligrafi dados gitu. Sejatiné dados, santuk nika seni, dia ngambil unsur mantap. Yang penting nawang ono niki ka gitu. Ampun kan kuang gitu nak aksara anak gitu. Raris ampun gitu. Nggih, boleh nak bersuara boleh. Sebenarnya wénten anu siki ija kadé kecag nika. Tumpuk nika aksara. Nah, yang kriteria pertama kan wénten kriteria aksara tunggal gitu. Aksara tunggal nika boya ja aksarané tunggal. Dados satu huruf nika manten anggén ngaé napi kénten dados. Nah niki, kalau niki ten anggén aksara tunggal. Nika membentuk satu labirin, satu lingkaran, nanti malih bos kadi jejek nika. Nah, nika anggén bukti dados, dados kénten. Yén pitakéné menang, Pak. Nah, niki mangkin madung dumun juri kénten nggih. Nah, kalau targetnya menang, ampura kénten niki boleh, boleh. Justru yang penting nyak ngaé dumun kénten. Karya anak manten niki kata apa? Ndak apa-apa kénten seniman nika, apalagi pun masuk ke wilayah seni ka pun dados nggih. Nah, indik yéning kesandingan, nah niki, niki éngkén betiang orang niki, niki ngalih masalah ada niki. Enem pun tan kénten, ampun aduk nih kénten. Boleh, boleh juga kénten. Cuma kan raga ngalih masalah nika, émon pun tan ya, tan ya, ke gaé kan cara ni wau nika saja-saja énten memunyi, napi misalnya gitu. Kanara ya, napi jak ngéné tan dados, punwang aksara kénten gitu. Atau jak taléng kan sami. Tiang ada satu seniman besar, tiang lupa namanya, dados search nika. Yang kemarin juara di IOB Festival, kebetulan sareng teman. Nika ngambar nganggén aksara Jawa, lukisané nika cara gambaran di pipis nika, garis nika sami aksara gitu. Tik, tik, tik. Tan keni ban maca nika gitu. Terus kesandingan ngantuk apa, tan, tan, tan. Nggih, boleh, boleh. Yén mangkin titiang tegakan sira uning bénjang wénten dados. Nggih. Bénjang anu seget ten tiang juriné men dados, dados. Bebas nggih. Nggih. Yang penting indah. Élingang nika kuncinya. Ngelantur? Cek. Nggih, punika pisaurnyané. Dados, dados. Udang ten dados. Menang, belum tentu, kan. Ya, bénjang pungkuran ngayunan nyarengin wimbakara baligrafi, yéning takén minakadi wénten sané kayun napi mrotés punika dados nganggén aksara punapi dados nganggén aksara menang belum tentu nika. Nika bukan berarti salah kénten. Kalah nika bukan berarti salah kénten. Nika perlu digarisbawahi. Wénten sané kalah menang punika santukan wénten lomba sayuwakti wénten menang kalah, yéning sami menang punapiang maosang lomba sapunika. Kénten. Sekadi pisaur Bapak Anadi wau punika dados nyandingang aksara utawi kalimat, aksara sané ngwangun kalimat punika ring aksara sané nénten masuara punika dados. Nah, mangkin nglantur puniki ngraris pitakén sané nomor 3 sapuniki saking Anadi Putra, kénten nggih, pang nénten iwang titiang saking SMA PGRI 5. Nggih. SMK PGRI 5. Nggih. SMK PGRI 5. Nggih, nah, niki pitakéné, media apa? Media apa saja yang boleh dipergunakan niki? Atau boleh dikreasikan niki, yang boleh diekspansi sapuniki. Artinya mungkin wénten media punika, media nénten wénten kertas manten mangda apa sih yang bisa diekspansi puniki, yang bisa dikembangkan, bisa diperluas dari baligrafi puniki? Apakah bisa dengan media-media lain sapunika? Apakah ampunang témbok umah nak yang coret-coret menyang pungkuran nika ten dados nika, nika ilegal nika. Napi dados nganggén media sané siosan sapunika? Durus cawis. Nggih, suksma. Tuni tiang lali, ternyata wénten SMK 5. Nggih, selamat datang. Ternyata bu gurunya sepertinya kenal itu. Niki becik pitakén untuk Gen Z ya. Media niki dia tiang sebenarnya ampun boleh nyinggung kidik niki. Baligrafi wau kawedar malarapan seni rupa dwimatra. Nggih. Sahananing bahan dwimatra minakadi kertas. Nggih. Kertas, papan utawi triplek, plat logam, plastik, akrilik, miwah kulit dados. Sahonang. Niki cara gelarang Buddha, niki sarwa baksa, napi ja dados, yang penting asah, kénten dumun. Nah, kalau dia dwimatra, én reh malih main lebih luasnya niki baligrafi, nika merangkai aksara menjadi visual art. Visual art nika kan termasuk né tiga dimensi, gitu. Semoga, tiang yakin niki Déwa yang akan membuat yang pertama nih, gitu. Nggih, jak munggah tiang boleh tulis nih ke jati itu. Nggih, tahun depan pamerkan di sini. Niki Pak, belum ada yang buat dua, trimatra dari dulu. Trimatra ini kan tiga dimensi. Nah, niki aksara kalau tiga dimensi begini, ngah nika ampun. Anda merubah sejarah gitu. Cia. Nggih. Énten kénten bu guruné urin kuliah bé nika. Énten, nggih. Ya, boleh, boleh, boleh. Plus media digital nika kan ampun sudah ada apa sekarang, program canggih-canggih, silahkan. Aksaranya mau bergerak, silahkan gitu nggih. Aksaranya mau saling, ya silahkan, silahkan. Mau dijadikan video raris nika. Nika di era desain komunikasi visual mangkin titiang jak nyerah nika, animasi silahkan gitu. Nggih. Kalau bisa tahun depan ada karya dari Déwa, kalau ndak animasi yang 3D gitu. Kita tunggu ya. Sudah difoto panitia nika, Pak. Inggih. Oh, sekalian tiang infokan juga sekarang di Universitas Hindu Negeri Gusti Bagus Sugriwo Denpasar yang dulunya IHD sudah ada prodi desain komunikasi visual. Ada DKV. Itu kuliahnya di Jalan Ratna, sudah ada lab. Kami sudah punya lab, lab komputer sudah ada beberapa walaupun belum banyak. Satu kelas sudah ada. Jadi silakan kalau mau lanjut ngiring. Nanti minta info ke Bu Guru. Itu dulu. Suksma. Cik. Nggih, kénten pisaur saking Narawakya punika. Artinya boleh diekspansi punika, boleh diperluas. Artinya kalau kita membicarakan media sapunika, kita berpersepsi bahwa hal itu hanya bisa diganti secara material. Tapi kita lupa bahwa di zaman mangkin punika lain daripada material punika wénten sané kabaos visual, sané baos wau. Inggih punika media saking digital. Nika sira sané ten madué HP niki, coba angkat tangan. Sira sané ten madué HP. Sami punika yéning panggih punika sami punika madué HP punika. Nah, HP punika salah satu media digital sapunika. Mangkin aksara Bali punika kangkat punika taler kanggén ring media digital sapunika. Nampunang wanah-wanah punika ritatkala maosang aksara Bali, jangan takut-takut membicarakan aksara Bali sapunika hanya di media-media konvensional sapunika intinya nih. Artinya kalau kita bisa memperluas aksara Bali, utamanya nih baligrafi sapunika di media digital, alangkah baiknya sapunika. Itulah yang terjadi sebenarnya saat ini di negara-negara lain punika. Cina punika, Jepang sapunika, semua punika nganggén aksara-aksaranya nih praragan sapunika. Artinya mereka tidak takut bahwa perubahan itu akan terjadi, yang ada justru perubahan punika menguatkan mereka. Kénten. Pang mrasidang punika aksara Bali punika go internasional punika, mangda nénten jogét TikTok manten, go internasional. Mangkin riki sira ja sané ngarian riki mangda baligrafi punika taler go internasional punika kanggé utawi kangkat ring media digital. Punika untangnyané sané baosang sareng narawakya punika indik panyawis pitakén sané punika. Nah, raris puniki ngindikang pitakén sané kaping pat puniki saking Sohib Pak Anadi puniki. Saking Pak Sumadiasa puniki. Nah, niki sharing kocap. Niki sharing anu, ngindikang, napi wastané, apakah boleh dikatakan pakem aksara, artinya dikuatkan atau dilewatkan pakem aksara punika? Apakah pakem aksara punika bisa diperluas lagi daripada pakem-pakem aksara yang dipergunakan di media-media konvensional, misalnya lontar sapunika, apakah boleh punika? Apakah, nah, batas rajah dan baligrafi punika, nika juga yang di napi wastané ditekankan punika, sané ketegesin malih wau punika saking Pak Sumadiasa punika. Ring dija sebenarnya batas rajah sareng baligrafi? Baligrafi punika mrasidang nyurat rajah, rajah wénten sané masurat kaligrafi, baligrafi sapunika. Nah, nika ring dija batas-batas yang tegas, utawi mangda sida menyang pungkuran, ah, niki baligrafi, ah, niki rajah, niki rajah, niki baligrafi. Durus cawisin. Suksma Pak Sumadiasa gitu. Niki ten saurung tiang niki. Nyanan di sisi. Wih, becik patakon Pak Sumadiasa niki, rekan tiang kalau lomba niki nggih menajak kereng. Padahal agan ampun lomba niki, nah, anu, pang polih ngorta ge asane niki. Puniki, niki ring sane tulis titiang, wenten satu subbab, satu alinea nika membahas terus napi bedane gitu. Jati kantene wantah saling seluk pekantene kenten nggih. Kemawon etikanya jauh berbeda nika. Nggih. Niki Pak Sumadiasa nak taen intip tiang niki pas ragane ngarianang sabuk ngalih pun duasa mapa Kajang Kliwon nenyitan gitu. Aksarane niki nih. Ain baligrafi dan apa pun jelas. Nggih, raga anak niki mempertegas manten gitu. Rajah nika maurip. Nggih. Nek sederhana mungkin mangkin nika ampun rajah aled caru utawi rurup caru. Nah, niki nih sering pican tiang ring alit-alit. Yen ten macaru ten mungkin pangarian nika gitu. Disampun puput nika pasti manggen. Nika jabeten siki. Etikanya yang berbeda. Nah, ini pasang aksara. Nah, kadi dasang wau pitaken Pak Guru nika becik, nah, aksara tan mamunyi. Kengkena ngang pasang gitu. Bisa diabaikan? Nggih, abaikan saja karena kita misinya adalah pengenalan aksara, salah satu. Nggih. Boleh. Terus punapi batasnya? Batasnya ring etika. Sané panggih titiang wantah nika. Kalau bentuk, nénten. Nénten banget. Santukan sumbernya sama aksara. Di baligrafi juga taler wénten né aksarané benang-benang. Wénten, kebutuhannya tios nika. Anggén elemen pemenuh figur misalnya nika penuh. Nah, misalnya ring kupu-kupu nika penuh ina, nggih, dados. Ya, napi sesurat nih, misalnya ring puisi misalnya, kupu-kupu kuning gitu misalnya, wénten puisi, dados. Nika patut nika karena santukan ampun masuk ke wilayah lengkara, ya anggén unggah-ungguhné nika gitu. Yén tan ya nganggé lengkara kadi nek pertanyaan Pak Gusti, boleh jeg dedel kan nika dados gitu. Tidak ada kata itu jeg karyanang gitu. Di Bali kan wénten cuma enam suku kata, Pak, niki ngai sia huruf sia jejerang nggih gitu. Nah, karena ada misi pengenalan aksara, sepanjang ampun ubah wénten aksara ka jadi sesuatu yang lain gitu nih. Pa ampun ubah gantung, tetap bentuknya, pokoknya tetap distorsi boleh gitu. Selebihnya etika. Nah, nika mantan. Nggih, santukan etika nyangkut galah, nyangkut sira ning aryané, rajah ampun ten mungkin ba alit-alit tiang polih dum niku. Nggih. Mampun masuk ring ranah pingit, kénten dialog. Kadi né telatarang tiang wau, bahkan huruf Arab pun wénten. Ngranjing maduk nika sareng rarajah. Tiang madué nika, polih mongkar dumun satu sabuk nika yang ada aksara Islamnya nika, aksara Arabnya gitu. Nika Pak Sumadiasa, mudah-mudahan yén tan malih bos jak ngopi. Nggih, suksma. Rahajeng. Nggih, matur suksma majeng ring narawakya puniki. Nah, walinin titiang puniki, yéning sampun, napi, mapapineh-pineh wau, malih bungkah titiang puniki wénten sané pitakén puniki. Durusang ngangkat tangan puniki. Ampunang takut-takut puniki. Ada yang mau bertanya lagi? Wénten? Nggih, sakadi baos Pak Anadi wau puniki, ngindikang napi wastané baligrafi punika pada ranah etika dan juga pada ranah fungsi sapunika sakadi baosé wau. Fungsi baligrafi punika menekankan pada aspek visual, sedangkan pada ranah rajah sapunika menekankan pada aspek fungsi, yaitu fungsi rajah punika mawinan wau sampun katlatarang ngindikang pamargin pertemuan punika utawi pertemuan tradisi rajah sareng tradisi kaligrafi punika sané ngamijilang utawi ngametuang sapunika sané kabaos baligrafine mangkin kenten. Punika saling, napi wastane wau punika tata bahasane becik punika saling seluk sapunika. Santukan sami punika saling mempengaruhi, wenten saling membentuk karakternya, kemudian wenten sane membentuk ide kemudian punika. Nika punika mawinan baligrafi punika siosan saking anyar punika taler madue alam pikir yang baru yang barangkali puniki nenten kapapineh sapunika santuk lingsir-lingsire dumun kenten. Ten wenten mapapineh napi ja dados aksaranya puniki. Ten wenten minaban titiang nak minab sapuniki nenten matarka-tarka titiang punika. Sapunika nggih mangda nenten panjang titiang wenten sane mataken malih puniki. Durusang angkat tangan puniki wenten sane mataken. Durusang. Nggih, durus. Sedereng nglantur saur pitaken utawi jagi praktik niki wenten teges ring titiang malih siki rasane lintang. Baligrafi niki termasuk ring seni rupa modern. Nggih. Yen ampun modern, nah raris ampun nika. Nggih. Yen ampun modern, ampun nang aduk sareng etika rajah pasti beda dengan etika. Niki yang ngranjing nih manten ampun di kategori seni rupa modern. Nah, nika anggen geguat aman ampun nika. Nggih, suksma. Cik. Nggih, sapunika pangaweweh sapunika sayuwaktinyane. Baligrafi punika adalah sesuatu yang modern gitu. Punika ranah profan sane katampi warsane mangkin. Punika mawinan nenten malih jerih sapunika, tidak perlu takut-takut sakadi baos titiang wau, malih wawanin titiang ring alit-alit punika jangan takut-takut menggunakan aksara Bali. Nenten ja aksara Bali manten yang takut dipergunakan sapuniki. Wenten bahasa, basa punika wenten sastranyane, sampunang takut-takut punika. Yening nenten, yening sampun jerih sapunika, napi wastane? Ring aksara pararagan sapuniki, basa pararagan sapuniki, sinah jerih sapunika sayan ical. Punika mawinan mangkin kawentenan Bulan Basa Bali puniki wantah silih tunggilnyane anggen napi wastane mangda sami puniki keni antuk aksaranya sane punika. Sakadi wau wenten pitaken, niki tertarik titiang pitaken puniki santukan ring ungkur punika panggih titiang wenten togog sapunika. Sira uning benjang pungkuran ngawit saking rainane mangkin sapunika, baligrafi punika nenten malih dwi matra sakadi baosang sareng narawakya wau. Sira uning benjang pungkuran wenten aksara baligrafi punika marupa togog minakadi. Wenten marupa napi wastane geguat aksara sane siosan, sane prasida kasinahang ring napi wastane masyarakat sapunika, "Oh, ini loh bentuk aksara kita yang saat ini." Kalau kita membicarakan aksara itu adalah sesuatu yang hidup. Sakadi baosne aksara punika adalah sesuatu yang tidak mati. Aksara punika artinya tidak mati. Jika ternyata aksara punika mati di tangan penerusnya, punika mawinan aksara punika akan kehilangan fungsinya ring kauripan Ida Dane sareng sami iriki. Punika mawinan aksara punika patut harus terus mengalir, punika mawinan aksara tidak mati. Dia berkembang, berubah, bertransformasi, berganti dan segala macamnya punika mawinan kabaos aksara. Sakadi wau ampun katlatarang saking narawakya punika ngindikang transformasi media sapunika, wenten media profan, wenten media material, wenten media digital. Gitu, punika. Nah, niki wenten pitaken ngindikang napi wastane media utawi napi manten puniki ngindikang baligrafi puniki, galah puniki kantun niki. Wenten malih durusang angkat tangan ruene. Nggih, ring ngungkur punika nunas tulung panitia. Wenten malih niki wau asiki ring palet kapertama malih. Niki pun genah majugjagang ngindikang baligrafi sapunika, sampunang takut-takut mempertanyakan kembali apa yang sudah kita terima punika. Takenang manten. Nggih. Om Swastiastu. Inggih. Suksma antuk galah sane kapica ring pasikian titiang. Wastan titiang I Wayan Anggara saking SMA 5 Negeri Denpasar. Indik baligrafi puniki materi sane mabuat pisan puniki. Santukan titiang pinaka pangajah puniki naler nyobiahang ring alit-alit titiang parindikan materi baligrafi. Sane banget buatan titiang rainane mangkin inggihan punika indik kasujatian baligrafi punika iwau kabaosang seni utawi art kenten. Ri sajeroning titiang ngiringang alit-alit titiang nyarengin wimbakara, santukan munggah punika ring awig-awignyane utawi aturannyane nika munggah pasang aksara Bali penilaian nika. Katepatan pasang aksara Bali kenten. Nah, yening sakadi iwau panggih titiang, prasida kabaosang nika nenten munggah utawi santukan iwau kanikayang, yang penting seni kénten. Malih siki ri sajeroning ngaryanin baligrafi punika kadadosang napi ten nagingin setiosan aksara sakadi gambar gajah mina punika, kadagingin tambahan variasi ekor dan lain sebagainya kénten. Nggih, makana malih siki mugi-mugi wénten aturan sané baku, mangda sida anggén geguat, bénjang pungkuran ri tepengé wénten lomba baligrafi. Aturan umum indik penilaian baligrafi punika. Inggih, suksma. Nggih, matur suksma Bapak Guru, Bapak Wayan Anggara puniki. Nah, niki wénten malih. Durusang nggih. Mbok, las dulu. Nah, niki semakin seru puniki ngindikang baligrafi punika. Ada banyak sebenarnya pertanyaan punika, cuman ya titiang waliang dumun ring pamilet. Tes. Oke. Nggih. Perkenalkan, nama saya Kirana dari Sekolah SMA 5 Denpasar. Sebelumnya saya izin bertanya ya, Kak. Jadi kan kalau misalkan kita ingin membuat baligrafi, contohnya misalkan seperti burung elang, itu kan tulisannya itu harus ada maknanya, ada artinya gitu, bukan yang asal-asalan. Nah, misal di bagian ekor nih, saya mau buat baligrafinya, tapi maknanya itu tuh nggak cukup untuk buat di ekornya. Itu boleh nggak tulis kayak tedong, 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 tedong gitu? Kayak tanpa makna gitu. Makasih. Nggih, suksma Kirana. Nika. Nggih, oper titiang malih, malih siki wénten. Malih siki manten. Durusang sira sané kayun malih. Indik nakénang baligrafi puniki panglimbaknyané. Nah, niki becik-becik pitakennyané, bagaimana kita mengkombinasikan sapunika pitakén, pertanyaan-pertanyaan yang terkesan sederhana sakéwanten, yéning nak lomba punika nak kena kriteria punika. Nika. Nggih, wénten malih, malih siki. Iring titiang wénten, ampunang takut-takut mitakén puniki. Santai saja. Ayo. Wénten malih. Angkat tangannya nih. Wénten. Nggih. Yéning nénten sapuniki, santukan wantah sampun titiang madué sapuniki kekalih sapuniki pitakennyané. Nah, indayang pun sampun mangkin Narawakia, Bapak Narawakia ngindikang pitakén Bapak Guru saking SMA Negeri 5 Denpasar, Bapak Wayan Anggara sapuniki. Apakah ketetapan pasang aksara sapunika ditekankan karena waktu lomba, kocapan daweg lomba sapunika, pasang aksara Bali punika dados kriteria. Nah, punika mawinan napi wastane mapaiketan ring manahnyané dados nagingin variasi sapunika. Nah, niki variasi-variasi yang di luar aksara minakadi niki. Artinya, artosnyané yéning sampun aksaranya punika wénten pasangnyané nganutin pasang sané patut, dados variasiang punika. Yéning variasi punika dagingin ten merubah pasangnyané minang kurang, napi wasta kirang langkungnyané sapunika pitakén dané. Durus cawis. Suksma, Pak Guru. Niki sampun yang sebenarnya seharusnya wénten ngelantur nggih. Niki kan iraga, titiang kacawis ngicéning pinaka narawakia ring genah mangkin. Sepatutnyané niki PR niki taler tiang lempar ke panitia utawi ring Dinas Kebudayaan. Taler iraga sareng sami ngawit 1 Juli 2013 nika purun ngamedalang istilah baligrafi tur kasarengin antuk penguatan niki melalui lomba. Sakémaon titiang déréng nonong manggih niki sané sang perumus. Ampura tiang ten sareng daweg nika nggih. Boya makelid niki nénten. Titiang taler cumpu manah ring Pak Guru. Niki rauh mangkin déréng wénten ngeroh baku kénten, nah, kriteria baku menawi nénten kal wénten nika. Utawi jagi menginspirasi pertanyaan niki untuk menghasilkan, harus dipertemukan nika sané ngaryanang, sané ngonsép. Yéning titiang wedar niki berdasarkan napi sané baos sanget daweg nika, tiang ten sareng mabaos kéto. Nah, niki patutné jangkepin, mumpung kari nyeneng sami. Kénten. Nah, sami kari nyeneng nika. Nah, ngiring kita dorong, nah niki menawi wénten Dinas Kebudayaan niki mangda disampaikan, pang ten sué, titiang nyarengin kénten lomba pecentokan baligrafi niki kriteria setata tiosan nika. Yéning ring ranahné seni rupa, pasang aksara nika ten. Wénten di kriteria lomba sané tios menawi sané napi adané penggagasnya nika sané panitia sané saking bidang bahasa aksara nika utawi ambil saking kriteria di lontar ya madaging kénten. Nggih. Nah nika ten pateh sami kénten. Nah, yén jagi matehang niki sané wenang nggih. Sané madué kuasa berbicara atas baligrafi kénten nggih. Nah, titiang niki nyarengin. Éling boya makelid yén kayang niki sarenganga, mudah-mudahan polih undang kayang nika atau sami ngiring rumuskan nika. Wenang anggén napi ten kénten, nah, yén kadi sané sampun mamargi, yéning bawak kruna utawi lengkara nika, dan nika ngambil kadi sloka, penjelas ten dadi wig nika pasang aksarané, nggih. Kémaon, wénten sané peserta kadi Pak Guru, Pak Gusti, yang ten ngramang nika daging, napi artin kruna, artin nika dados, dados kénten. Nah, mangkin punapi penepasné nika kénten. Nggih. Titiang nénten sida nyawis nika, santukan nak ten nonton panggih napi picah. Ampura. Ten wénten peraturan yang baku. Titiang ten wenang rumusang. Ngiring kita dorong untuk pang wéntené baku. Kémaon, sané telatarang titiang wau, nika dari hasil pengamatan titiang mulai lahirnya baligrafi, oh ternyata begini anunya pemaknaan sané terkumpul, yang sané sida mapunduh, oh cara niki kénten. Tiang merefleksikan nika, oh iki kénten. Nggih, nah, kewenangan nggih. Nggih. Tiang yakin sampun kénten. Éné ngerah geguatné pokok mangkin nak ten wénten sampai mangkin déréng nika nggih Pak Kadis ten micang ten wénten. Mangkin ajak dundun nika né sareng kuda nika wénten iwang sareng 12 kantun nyeneng sami ajak juk nika pisan. Kéngkén keneh nggih kéné kénten kasarné kénten nggih. Pang ten anu niki sampun mamargi pun becik anak-anak muda ampun mulai senang dengan aksara, tiba-tiba harus uger-uger kata, ben nak nyah dadiné, nyepelih ragané kan. Padahal kalau di seni sudah nyata ini seni lukis modern yang ketika mendistorsi silahkan. Aturan-aturan itu boleh lebih lunak di niki karena niki nak ten untuk dibaca saja aksarané, tapi dinikmati keindahan secara keseluruhan gitu. Amunika titiang sida nyawis, ampura indik ngéten, nggih, geguat pokok ampura tan wewenang nggih. Nggih, suksma. Inggih, matur suksma majeng ring narawakya. Sayuwaktinyané patut sakadi sané baos sanget saking narawakya sapuniki. Niki nak majugjag, niki ngindikang baligrafi puniki nak kantun majugjag. Yéning maosang ngindikang sakadi wau pamidin saking Pak Guru punika, semoga ada aturan baku. Nah, niki sané kabuatang ritatkala ngamargiang Bulan Basa Bali niki nénten ja wantah sangu satmaka bekel pelatihan utawi kriya loka sakadi puniki manten sané ngembas embas saking kriya loka puniki sakéwanten embas taler pitakén-pitakén sané durung jenar utawi belum begitu terang bisa kita ketahui mengenai lomba-lomba ataupun kawéntenan ngindikang pamargin-pamargin wimbakara puniki silih tunggilnyané baligrafi. Nah, niki patut satmaka penundun sapunika niki wénten santukan sampun mamargi sapunika, sapuniki rahinane mangkin ngindikang Kriya Loka puniki taler mapawungu taler ring sang sane memprakarsai punika utawi sane ngwangun dumun ngindikang istilah baligrafi puniki nayang mangkin ngawit saking Bulan Basa Bali sane kaping 8 puniki mangda sida kabligbagang malih sira ja sane ngawiwenang sapunika, sira sane madue pamatut sapunika, indayang punika centokan utawi sandingang sapunika mangda wenten paigum punika santukan ritatkala lomba sapunika sayuwaktinyane subjektif pisan, subjektif sekali. Wenten sane mitekesin ngindikang aksara mangda fanatik, mangda aksara, mangda patut pasang aksara, mangda nganutin pasang pageh, mangda nganutin sakeluirnyane. Wenten sane, napi wastane, tegas ngindikang seni miwah napi wastane visual, wenten sane menekankan aksara nika ten ja piteges, wenten sane taler ne maosang baligrafi punika ngindikang kreasi masios-siosan, nenten wantah iriki ring ranah provinsi, taler sane mabuat punika bingung punika ritatkala baligrafi puniki kawimbakarayang utawi kalombang punika ritatkala ring genah-genah sane siosan minakadi ring desa sapunika, wenten ring kota miwah sane siosan punika, sami punika nenten durung, tegesnyane durung wenten aturan baku. Nah, niki patut iraga masangu utawi mapawungu ring sang sane ngawiwenang. Dumogi benjang pungkuran prasida tutur utawi ndag sapunika kayun dane sareng sami mangda sida ngembasang ngindikang tata titi napi sane pamargin baligrafine ka benjang pungkur. Matur suksma sapuniki indikan pitakennyane mabuat pisan. Taler puniki pitaken sane kaping untat, untatang titiang puniki. Saking Kirana SMA 5. SMA, SMK? SMK 5 Denpasar. Nah, niki. Ampun. Apakah boleh melebihi gambar punika, artinya sakadi wimbannyane wau punika menggambar elang sakewanten aksaranyane nenten mepet utawi lintangan saking gambar punika dados dimodifikasi kenten ya, kurang lebihnya. Ten, titiang bisa tangkap. Nggih. Nggih. Kirang langkungnane sakadi punika. Nah, niki waliang titiang ring panyawis. Nggih, nggih. Narawakya. Durusang. Nggih. Nggih, terima kasih Kirana. Itu pertanyaan bagus. Elingang, ini wilayah seni rupa modern, seni lukis modern. Aksara, kalau misalnya pakai pokok nggih, misalnya tiang lihat yang di sini aja. Oke, ampun puput, apa, Sarwa Jagat Pratistanam selesai. Terus, Pak, niki kan belum kebagian, Pak. Pakai unsur-unsur aksara itu boleh. Yang enak apa di sini taleng misalnya, pakai aja taleng atau tedong, silahkan gitu. Kan aneh, Pak. Ndak, ini seni rupa modern. Nggih, itu udah selesai dia. Yang ini Anda punya kebebasan di sini. Cuma walaupun misalnya tidak taleng, tidak harus taleng, mirip taleng boleh. Nggih, garisnya dicari. Kan kalau bulu ini kok enak, bisah tuh enak dia. Nggih. Kalau bulu sisiknya mungkin tedongnya enak, bikin aja begitu. Ini tedong. Nah, nah, nah. Tapi unsur tedong, ya. Nggih, boleh. Yang penting indah. Ampun, dan ampun, nggih. Tadi aksara sampai di mana ya tadi? Sudah, wah, sudah selesai. Nah, ini saya kira ini cukup menjawab yang kita lakukan dari pagi gitu. Apakah ini susunannya sesuai dengan awig-awig? Tan. Apakah ini indah? Ah, sepertinya indah gitu. Niki menyusun dengan pola, tapi ada anu bat lagu nih kan? Kayak labirin, nggih. Nah, tadi pertanyaan juga mulainya dari mana? Boleh dari dalam, boleh kebetulan niki dari dalam, boleh. Mau dari luar ke dalam, boleh. Ini bisa dibaca, Pak. per huruf bisa gitu. Ada artinya da. Pak Gusti, da, da. Becik, becik gitu. Nah, niki bebas niki. Tiang kebetulan juga sketnya ten anu, ten rapi pensilnya, jadi niki harusnya rapi lah gitu nggih. Pang nyak becik. Mungkin ngider kiwa, ngider tengen, becik dan, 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 dan. Udahlah gitu. Nikmat aja gitu. Aksara niki, oh, niki tuh, napi kadén niki tuh. Adakah yang nulis, tiang minta satu ini, satu huruf kan? Nah, niki sepertinya pasti ndak satu huruf niki. Kalau kriteria lomba, ampun, mau gugur nih. Kénten. Sekarang lomba itu urusannya sareng kriteria di lokasi, kénten manten. Nggih, ketika masuk di tempat lain, punapi kriteria di tempat di anu, tetap saja kembalikan ke kénten, ke waliang, ke kénten, ke makna, apa, ke penjelasan baligrafinya, bahwa merangkai aksara menjadi seni rupa visual yang indah, selesai gitu. Nah, mungkin nika asuk-asuk bin unsur-unsur yang perlombaan lain ya pasti kaluyut tadi nih. Nah, niki perlu, niki becik niki. Anggén ngentenang sang berhak. Nggih, pang dados aluh nut niki. Niki suksma niki menjadi dokumen yang bagus sekali. Dan ternyata peserta sami berhasil. Terima kasih. Tepuk tangan untuk kita semua. Nggih, sapunika. Tiang paling niki ija malu melalui musan niki nah. Nggih, niki satmaka cihna tanda puniki. Ternyata generasi mangkin kantun punika sida nyurat Bali sapunika. Niki suatu kebanggaan bagi raga sareng sami puniki. Santukan ring aab mangkin sapuniki siosan ring huruf Latin sapunika tan pun uning ngindikang aksara Bali. Yening wenten sane uning ring aksara Bali kidik pisan, ritatkala sampun kidik taler tan wenten sane rungu, nah nika mewah sapunika sampun napi wastane, sayan-sayan ngidikang. Sakewanten panggih sapunika ring ngarep sapunika garjita manah titiang sareng punika narawakya sami puniki sane sampun rauh ring Krialoka rainane mangkin punika sida nyurat aksara Bali kenten. Benjang pungkur ngiring limbakang malih, ngiring dikembangkan lagi sakadi baose wau ring media napi manten dados, ring genah napi manten dados, sampun nang manten sakadi baos titiang ring tembok pisagan, nah, ten dados sapunika. Nyoret-nyoret media umum nika ten dados, yadiastun masurat Bali nika ten dados. Ampunang fasilitas umum dicoret aksara Bali sapunika, sampunang sapunika. Inggih? Napi lanturnya nih? Ampun nggih. Napi? Nggih, kecuali pesanan. Nggih. Santukan sapuniki tlataran materi sampun wusan, saur pitaken taler sampun wusan, kenten. Santukan galah sapuniki sampun kirang 30 menit sapuniki, ten punapi saking jam 12 sapuniki. Mangkin ngiring sareng-sareng sapuniki ngrangsukang ring angga sarira sareng sami, napi sane kabaos wau mangda mabuat benjang pungkuran, mangda nenten ical sampun budal malih jebos jeg engsap, napi ja orang sareng narawakya nika, mangda ngincepang ring angga sarira soang-soang, minehang malih benjang pungkuran mangda wenten pamargi baligrafi sane ngangsan nincap. Nggih, sapunika ngindikang pamargi Krialoka rainane mangkin, menawi titiang wau wenten kirang langkung antuk mabebaosan, kirang langkung antuk titiang nyanggra taler nyawis ngindikang pamargin Krialoka rainane mangkin, titiang nglungsur agung rena sinampura, ngiring sareng sami mangkin ngincepang mangda jagate santi, jagat hita antuk nguncarang parama santi. Ong Santi, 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 Ong. Matur suksema. Inggih, matur suksma ring Bapak Pagenter Acara, Bapak I Nyoman Wahyu Angga. Punika taler matur suksma ring narawakya Bapak Doktor I Made Gede Anadi, sane sampun prasida nyobiahang materi ring rahina sane becik puniki. Inggih Ratu Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang, kadi asapunika pamargin Kriya Loka ring rahinane mangkin. Suksma aturang titiang, taler nenten lali titiang lungsur agung rena sinampura, menawi wenten atur sane iwang. Maka wasananing atur puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om. Nggih, pinaka pamuput titiang nunas foto bersama jebos ring narawakya taler pangenter mangda ledang malinggih drika jagi foto bersama sareng pamilet sareng sami. Inggih durusang. Ya. Mangda nenten bangun malih. Nggih, dados. Inggih, ring foto bersama jagi kalaca titiang ring hitungan ketiga. Dados melihat ke kamera utama, siki, kalih, tiga. Malih pisan, siki, kalih, tiga. Inggih, matur suksma. Boleh tepuk tangan yang meriah. Inggih, matur suksma. Nggih, ring indik konsumsi dados kambil ring genah panitia. Antuka ring para pamilet makasami sane sedurung budal dados ngambil konsumsi ring genah sane sampun kasiagayang ring meja panitia. Matur suksma.